Veel kord tere hommikust. Mina olen Randel Länts ja olen Milton Nordicsi partner. Ja täna siis koostöös Eesti Kaubanduse Tööstuskojaga korraldame siin seminari sellest, kuidas poliitika, majandus ja ettevõtluskeskkond omavahel kokku sobituvad või siis ei sobitu. Ja üldiselt on hea meel näha, et vaatamata suvisele kuupäevale ja ilmale ja varajasele hommikutunnile on inimesed tee meie saali leidnud. Poliitika, majanduse ja ettevõtluskeskkonna seostest. Nagu te teate, järgmisel aastal ootavad meid ees kahed valimised. Esimene on selline, võib-olla natuke tuttavam, et 3. märtsil valime me kõik uut riigikogu. Ja 2,5 kuud hiljem, 26. mail, uut Euroopa parlamenti. Miks see on oluline? Oluline on ta ikka sellepärast, et see paneb paika need jõujooned. Me ei hakka siin ennustama, kes on valitsuses või kes on opositsioonis. Küll aga parlamendi koosseisu järgi saame vaadata seda, et millised poliitilised jõud on esindatud ja mida võiks nendelt järgmise 4 või siis Euroopa kontekstis järgmise 5 aasta jooksul oodata. Ja niivisi ongi ta meil üles ehitatud, et alustame küll sellest hilisemast, ehk siis Euroopa poole lahti seletamisest ja siis tuleme tagasi kodumaale. Esimeses paneelis on meil 3 inimest, kes on rahvusvahelise kogemusega ja teises paneelis inimesed, kes on väga pikaajalise teadmisega Eesti siseriiklikust poliitikast. Ajakava on siis selline, et pärast esimest paneeli kell 10.30 teeme väikese pausi. Seal on võileibu piisavalt järel, et saate sealt lisa võtta. Ja siis alustame uuesti 10.45. Korraldusliku poole pealt nii palju, et kui on midagi väga pakilist, siis kohe käsi püsti ja kohe küsida, et ei pea ootama, kuni ettekandja on lõpetanud. Ja viimane, mis on siis nii-öelda protokolli tarvis, et ma sinatan kõiki inimesi, kes on paneelis, et osas ma tunnen väga pikka aega ja osadega ma leppisin selle lihtsalt kokku. Nii, aga siis me alustame ja esimesena saab ettekandeks sõna Kaisa-Maria Soro-Pesonen, kes on siis Milton Grupist ja on Milton Brusselsi juht. Ja ta räägib sellest, et mis asi see Euroopa Liit on, kuidas võiksid ettevõtted suhtuda sealsesse institutsionaalsesse ülesehitusse ja kas ikka väikeriigil, Kaisa on ise soomlane, ma arvan, et see on üsna võrreldav Euroopa mõistes Eestiga, kas väikeriigil üldse on mingisugust rolli võimalust Euroopas mõjutada. Kaisa, ole hüva! So good morning everybody. Thank you for coming in such huge crowds to just to listen to me. Greetings from Brussels. I just came from there, but I'm actually a Finn, so you can ask me about whatever you prefer. Where do I point this? Here? Yeah, yes. So I'm here today to talk a little bit about the public affairs landscape. And what's happening now and what's happening maybe next year in Brussels and how does the industry right now try to follow what's going on in the European Union decision making and how you can influence it. Don't tell Johan, but we try to influence it. I've been in Brussels for 14 years. I started in the glorious position of a trainee. Since then, I've been working for mainly Nordic, big and very small industry, representing various types of companies, lots of energy stuff, lots of transport, digital, all kinds of issues, and also some big investment firms. And I can tell you that the landscape during my career in Brussels, it has changed quite a lot. And here's a couple of reflections on what I think it looks like for the moment. So I'm going to talk about a little bit about the return of politics and the new European Union, and how does the lobbying scene look like now, and how do you do it? So, you know, the politics has made a comeback. Some people say that European Union decision-making is gone from the age of House of Cards to the age of Game of Thrones. We are done with this kind of shady backroom deals and gone over to hard power play. If you look at the big agenda, let's say the big political agenda in Brussels, it is, of course, exactly the same as all over the place in Europe.
We have, you know, Brexit. There's a migration crisis. There's, thank God, at the moment, no financial crisis, but that we've seen quite a lot of. There's, you know, a future of European defense cooperation, how to deal with Trump, how to deal with rule of law in some member states. I won't mention any names here. And all of this, and Russia, of course, you know, something maybe about. And some, all of this sort of circulates at the moment around the topic of the future of the European Union. And how does the EU27 look like? Where do the member states want to group themselves and so forth after Brexit, which is happening very soon in less than a year? So we have, you could say, shifting continents. First of all, we have a new European Commission coming next year. I mean, let's start with the basics, with the most important thing. Yeah? We have the new European Commission coming. Jean-Claude Juncker is going to end his era as the Commission President. Nobody knows today who is going to be the new Commission President, but it's very likely that what's going to happen is that the new presidency is trying to attempt to do a similar thing that Jean-Claude Juncker did, which is to shape the institution a little bit more. We have a something called the Spitzenkandidat process for the election of the Commission President. If you're interested in this, please come back towards the end. But basically, it means that the political groups elect their like lead candidates ahead of the European elections, and then the lead candidates are supposed to become their candidate for Commission presidency. So some people might argue that this means in practice that the biggest groups are sort of deciding the Commission President in advance by choosing their lead candidate for the elections. We also have, as the UK is leaving, we're facing something of a new power balance among member states. There's a lot of discussion right now in Brussels about the regrouping of the Nordics. Should the Nordics somehow, here I include Estonia, should the Nordics, northern member states, sort of find more points of cooperation, become sort of more coherent bloc maybe in EU decision making? There is lots of hurdles, yes. Absolutely. When we talk about EU decision making, normally there's like this traditional informal groupings. It's like that, you know, the Nordics maybe even have some sort of level of cooperation. There's some people here been sitting in Coreper, so you often have like formal or informal meetings among certain member states, and the Baltics always normally, you know, gather themselves in the group of three in this sense. But since I'm in Tallinn now, I mentioned Estonia, but of course the Baltics are included in this. And there is, of course, the most important happening next year, the Finnish EU presidency, starting 1st of July next year, facilitating all these practical changes. So the setup of the new commission, the setup of the new parliament and everything. And then we have the European Parliament elections in May. We are looking for a very different European Parliament than what we have now. There's in several member states, all kinds of, you would call it maybe populist and all kinds of anti-EU groupings who prefer to use the European Parliament elections as a platform to raise their own popularity at home. So nobody knows, of course, it's very difficult to predict, particularly the future, but to say how the new Parliament is going to look like, but there is a strong likelihood that these various kinds of new groups are going to gather a lot of power. And how much depends on the election result, but certainly the new parliament, regardless of the final result, is going to be more scattered and more fragmented and very different to the parliament than we have today. And this whole landscape is going to impact the whole decision-making system and the ways to communicate in this new kind of environment. If you think for yourself that we have this like new style and type of making politics now in the world and in Europe, and if you have a European Parliament where there's more than 700 MEPs and even 100 of them are these like Trump-style politicians from their, you know, own countries who are not really interested maybe in discussing your industry facts or maybe not so interested in discussing how long a truck should be or this other kind of, you know, boring reality issues, but sort of communicate on an emotional level, it's very difficult for the industry to get heard. So this is sort of the new world that we're entering very rapidly. So the new EU, really quickly. So Jean-Claude Juncker, as you may know, I'm just going to recap a little bit about what's going on. Juhani was supposed to stand up now and pay homage.
He's ending his era as the Commission President. Juncker's made some prominent changes in the Commission, even though this is maybe not so publicly known or communicated. The Commission as an institution, when I started in Brussels, it was very a little bit all over the place. So there was not very strong coherence internally. The Commission could propose one thing here and another thing there. Maybe these two proposals were not always in coordination with each other. Juncker has brought a totally different style of strategic priority setting and discipline in the decision making and preparing of decisions, and created a group of coordinating vice presidents who are in charge of coordinating the strategic priority areas of the Commission. Mr. Ansip is one of them. And this model has functioned very, very well. And now, of course, we will see what happens next year. Is the new president going to continue this kind of model of working? Is the European Commission going to continue on this very strong? I don't know how much you read Brussels gossip now here, but there's even been in European media a lot of complaints about Juncker's people, how strong they are, and they use so much power. Fact is that they do have a lot of power. It's not to be denied. But that being said, I think they are mainly doing very good things. I mean, for the citizens, they are improving the system quite radically. So, and the grouping of the member states, we have this bloc, the Northern Bloc. The Baltics are included. Now, there's sort of like a mental leader of the Northern Bloc is perhaps for the moment Rutte from the Netherlands. Just one candidate for various top posts. We have some others. I won't mention any names, even from my country. And then we have the European Parliament, of course. And there's Brexit happening next year, end of March, which means that the European Parliament is going to have less seats. But there's some member states, such as us, who are going to actually win at this. I think Estonia has now, what, 6 MEPs? So you will have 7. We have 13. We will have 14. And at the moment, there's no pan-European lists. But yeah, so this is what it looks like for the moment. So you see, this is the old European Parliament. I don't know how well you know this. But the current European Parliament still consists quite nicely. Can I point with this? No. Of the big main groups here, so you see the Conservatives, S&D and the Liberals and the Greens basically are the main building block of the European Parliament, that the Commission so far has always been able to count on, that whatever they propose and so forth, in the end of the day, the Parliament will sort of come together and they will get their legislation through, and we keep the wheels rolling. And this part here, which is mainly the various scale of populists and other anti-EU groups from different member states, is still sort of manageable because it's quite relatively small. But if you know, you understand that if this chunk here is going to like grow like somewhere here, then you're looking at a very different European Parliament. And the European Parliament is more and more powerful in European decision making. So this change is going to be dramatic. But of course, a lot also depends on this guy. Whether or not he wants to start his own group, maybe in the European Parliament. He's been threatening with this now repeatedly, but nobody knows which party he might want to join, or maybe he creates his own. And what does that mean then for us? We're also going to send some En Marche candidates, you know, from our countries. So the final setup is still a bit. So how do you do lobbying in this kind of environment? Basically, just to put it short, you don't even have to read all of this text. It's just to say that, you know, when the communication landscape becomes so much more multifaceted and more difficult to handle, the industry is sort of faced with a situation where they actually nowadays are more forced to start caring about politics, because politics impacts the market and the practical living conditions of the companies in a much more concrete way than before. Because this political environment is so rapidly changing, and it's become so, most of all, it's so unpredictable that you sort of have to care. So personally, I've organized several boards, for example, to come to Brussels.
during the recent years. People at that level are normally not so concerned about EU decision making, as this is something that you leave for maybe for the head of communication or head of public affairs or somebody lower down in the company hierarchy. But these big investment firms and people like that, they really start to realize that this is something that they need to get a better understanding on. So they come to Brussels, then we organize for them a series of meetings with some high players and so forth to get like a first-hand information about where this train is going. And they appreciate it a lot. And the more you do it, the more they realize that you have to do this more and you have to do it sort of regularly. They need a constant update. So I would say nowadays it's no longer enough people to come to Brussels maximum once a year and meet somebody you knew already from back home and have a plate of mussels or whatever and go back home. You need to set up for yourself some sort of system to keep yourself constantly updated. And then another thing that I would just like to say here quickly is that the action through industry associations starts to be a little bit out. The Commission is nowadays more and more interested in direct industry input, so they want to speak with the companies. They're not so interested in speaking with various associations, because the right? Yes, it's true. Because normally the point is really that the association, just simply because it consists normally of competitors working in the same field, it can agree on the lowest common nominator, so basically their positions are very general and not often very interesting for the decision makers, for the people actually designing regulation and legislation. So I would encourage, you don't even have to work with me, but you can work with somebody and just come to Brussels and become active and do something, and the association is not going to save you. So you need to have some eyes and ears in Brussels to keep you updated. You need to also understand the legislative, the decision-making process. I would like to say, the real process, the formal process, also the informal process, very important to understand when it's actually time to act. Be on time. I mean, this sort of Finnish-style sauna diplomacy, it doesn't work. You cannot go, I won't mention any names, but you cannot go and call your commissioner like the day before the college meeting and say like, hello, this legislation that you've been working on for 2 years, now you're going to decide on it formally tomorrow morning. I want you to withdraw the whole thing or whatever. I mean, there's no kill the bill. This is not Washington. You cannot pull back legislation because of the will of one interest group. But you have to be there on time and come with constructive solutions, maybe. So put really effort in a dialogue with the decision makers, like try to understand where they are coming from. Think about the political realities. Like, for example, if you make a truck, you cannot ignore the Paris Agreement, let's say. You have to acknowledge this is a fact. These goals, they are there. How do we get there? You can go there with technical solutions and proposals. Bring solutions to the table, they will love it. But not problems, that they don't love. So, the end user perspective. And then a couple of words about transparency. Lobbying is like normal exchange of information between the key civil servants, the political level decision makers, and the society surrounding them. It's not exchanging brown envelopes in some back room or anything like this. There is very tight transparency rules in Brussels. All of us who work in the industry, we are forced by the European Commission to publish in the Commission registry all of our clients and how much they pay us, which is quite a lot. If you think, I mean, not a lot in money, but quite a lot demanded in comparison with what people are disclosing in, let's say, in Finland, for example. There, this would be quite a shock. But there's like an atmosphere of openness and seriousness and professionalism, which has led to, I think, very good improvements in the market. So you sort of, it benefits the serious players, those who want to do real work. And there is also something that we call EU media, which maybe did not exist 5 years ago. So there's sort of media coverage on what's going on in the lobbying sphere, also completely different than before.
meaning that you may be sort of exposed to media. Politico might write about you if you have a meeting with a commission or something. This never happened before. So you have to act and behave in a way which is completely okay, even if you find your own meeting in the newspaper. So, the winning concept. You need long-term presence. You need to do basic monitoring. You need a good strategy. You need to choose your priorities, the areas when you want to act. And then you need to do outreach. And the outreach means, basically when I started, like 15 or 14 years ago, we did basically only the red box, like advising companies on strategically what to do. And now, you know, we are here, like in here, in this box, and we do everything in between. So the companies, they do a lot of events, they run all kinds of issue campaigns, they do a lot of digital public affairs, we do a lot of social media strategies, Twitter, this kind of support, and then various kinds of crisis communications, of course, you never want to do, but sometimes you end up in a situation where your client needs that. So here's the scale that we're operating on. So I think this is it from me. Any questions? Yeah. Korra segavalt, teemegi võib-olla niiviselt, et saate käe üles ja siis Kaisa ise võtab teid, et ma ei hakka siis vahendama neid küsimusi. My name is Nella, I'm from the Estonian Retailers Association. Yep. One of the things we have been discussing domestically quite a lot is this EU plastics strategy. Mm-hmm. I know there's other people in the world that are interested in that as yes. well. So what would you say is the general political feeling towards the plastic strategy in Brussels right now? Like is there any sense in trying to draw attention to a lot of the possible problems arising from this, or is there such a strong push for it due to the Paris Agreement and due to what's going on in our oceans that you would say that this is just going to go forward with this anyway? I think the plastic strategy at the moment is a bit of a hot potato, so everybody's talking about it. It's like it's very much in fashion right now, and there's also a very short time left for the end of this mandate period, which I was supposed to say already at the face of Juncker there earlier. So in practice, it means that whatever legislation we're going to put in place during this mandate is going to be done now, so the train is sort of on a roll. But that being said, we have several projects ongoing at the moment to influence the plastic strategy. This is like one of the main things that people are working on. So I wouldn't say that it is a stupid idea to do something. What are some of the other big discussions going on right now on a more practical level? I mean, you showed us like the big themes, yeah. but in addition to the plastic strategy, what are some of the other big political discussions going on right now? Well, that's the MFF. Multi-annual financial framework, so the EU budget for the next 7 years, how is, and the whole Brexit discussion, I mean, obviously, because the UK leaving means that the net contributors will have to pay even more, and there's a huge fighting in the council among the member states about this. But I would say, so this is one thing about the money, who gets what? Do we invest more in innovations, defense, migration, which are the issues that the citizens in various Eurobarometer surveys constantly keep asking for? Or do we pay more money to the regions or, you know, to the farmers, French farmers? I mean, this is the real big political discussion at the moment. But then, of course, in addition to this MFF, there's the whole discussion about the future of Europe. Should we proceed in some sort of a two-speed to Europe? Are France and Germany going to come up with some sort of coalition? That kind of things, yeah. And the Brexit talks. The Brexit talks, it's not looking good. It's looking very, very bad at the moment. They have no deal at all. There's nothing. They don't even have an idea about the deal. And the deal, whatever it is, should be sort of concluded by October. And there's nothing. So if there's nothing, it means that the UK leaves and there's no transition period. They just leave. Okay.
So it's really tragic. Is there anything positive also going on? Yes. I think there's a lot of positive going on. In general, I think the overall thing is really like that, you know, Europe is back. A few years ago, people were saying that, you know, EU is so out, and we had this Brexit and all kinds of other crises here and there. And now there is a strong sense of coherence that the EU27 are really, there's a will to regroup themselves and really, you know, to drive this project forward in a new way. Maybe do some better things, you know, do less of the stupid things. So there is a serious emphasis there. I think the mood in Brussels is quite positive, actually. Don't you agree? Yes, I'm Hans Publisher. One of your previous slides was referring to new EU-wide media. Would you like to be more specific? What do you mean here? Is this EU-specific media? Yeah, it is. It's EU-level EU media, so we talk like... there is a new phenomenon in Brussels called Politico, which is and then FD also is counted in EU media. But of course, the EU media traditionally is only the member states' media. So now we have this new EU media, which is interested in what's happening in the institutions, how you have your meetings in Brussels, who met who, what was said. Some more titles you would like to bring up? No? Political, I know, yes. But what else? Are there some weeklies in the journals? Yeah. Not so much, some small ones. But I think I would say generally Politico has changed the game quite a lot. But not at that level. They are very dominant. I mean, if you look at it's a Brussels bubble. Yeah. So it's read by people who live in Brussels, work in Brussels, who are interested about what Brussels does. So it's what not read by common folk. What's so that? Like nobody. What titles are being read? That's my question. What titles? Yes. What should I be following? Financial Times, Politico. Yeah, FD and Politico. The two ones you mentioned again. That was a free sheet distributed at one of the hotels we were staying at as members of one MEP. And then our beloved MEP, referred this to this as socialist crap. So you never know. It seemed to be very EU specific. You know, I guess the name of the MEP. Yeah, Politico used to be quite weak in the beginning also when they started. It's much better now, unfortunately. So it's not EU-wide in the sense that it has influence. No, it's not EU-wide. It's EU level. Influence on the influences. Exactly. And how you do industry lobbying. I think one of the main... I'm also from Milton, Brussels. I think one of the main reasons why it's so important is that they were the ones that brought to the basically everybody in Brussels to start the morning with the Brussels playbook, which is the daily newsletter. There's a title, playbook. Yes. Yes, that you can follow online. So you know. I recall the name. It was EU Observer. Yeah, EU Observer. Yeah, used to be. But it used to be something. It changed quite still there, but no. Yeah, it's still there, but I wouldn't say that they are a big player anymore. Right. They used to be. I must say personally that they changed the divide that does it now. I think they changed the place in February. I think it was slightly better before, but it's still something that I think is one of the. It's probably the only daily, very compact newsletter that basically covers all the important things that happen on a daily basis in the EU institutions, in the EU staff. A little bit also the national news, but it's very difficult to, let's say, if you don't really have like some kind of specific monitoring service, to have a certain idea of what is going on there. That's it. There's also another one called Euractiv, that's the Parliament magazine. So there's several you can follow, but none of them is as influential as Politico. Okay. Nii, aitäh, Kaisa. Thank you.
Ja jätkame siis osaliselt samal teemal, aga osaliselt tõmbame selle teemaga laiemaks ja meile tulevad siia ette kaks meest, Juhan Lepassaar ja Viljar Lubi, rääkima sellest, et kas ja kuidas on Eesti ettevõtjatel võimalik Brüsselis ja maailmas läbi lüüa, kas ja mida saaks riik teha ja siis muidugi loomulikult, kui teil on selliseid nii-öelda siseteadmise, mida saate siin jagada ilma, et ise ennast ja oma tööandjad diskrediteeritakse, siis tehke ka seda, et selle jaoks me siin oleme. Aga olge lahked ja teeme siis, et Viljar siin ei olnud alguses, et ma ütlen sina. Muidugi. Seda esiteks ja teiseks, et kui kellelgi on küsimusi, siis lõigake kohe sisse ja ma arvan, et jällegi teeme niimoodi, et ma ei modereeri neid käetõstmise ja sõnaandmise, vaid te ise pöördute siis. Aga ma jään see püsti seisma. Nii, olge lahke, kumb teist tahab alustada, see alustab. Ma olen alustanud. Rõõm olla Eestis Tallinnas, aitäh kutsumast. Ma pean esilema Eestis treenerina, ka et ma olen siin kuldipajan ametlikult asuse kabinet tööle, siis ma ei siin ei esinud teda ega Euroopa komissioni ja ma ei saa ka raha selle ütluse eest. Kolmas seal, mis ma tahtsin ütleda ära ja nüüd ma võin rääkida vabalt, mida ma tahan rääkida. Kandidaat tegi juba väga hea sissevõttes ära, et ma loodan, et ma ei väga palju kord seda, mida tema juba mainis. Mul on võib-olla kolm punkti, mida ma tahaksin võib-olla lihtsalt nii-öelda diskussiooni alustamiseks nagu teie poolelt saate ka. Et üks on see, et tõesti see komisjoni struktuur ja ülesehitus ja poliitiku kujundamise meetod on üks ka palju muutunud Junckeri ajal. Ja üks olulisemaid muudatusi on see, et kogu komisjoni poliitiline agenda on üsna kontrollitud. See on hea muutus ja see on halb. Hea muutus on sellepärast, et see on tegelikult hea uudis ettevõtjatele. Komisjon ei tule välja iga nädal 50 erineva eelnõuga, mis muudavad kardinaalselt ettevõtlusmaastikku. Sellest ei ole võimalik. Komisjon üldse kokku on täna veel laual, mida me oleme ära esitama selle 4 aasta jooksul, kus parlamenti oleme kokkuvõttele jõudnud. On 2015 seadusandliku akti. Kui ma vaatan tagasi Barroso viimase oli komisjoni aega, siis Barroso komisjoni ajal esitati kokku üldse 800 eelnõu. 800. Me oleme esitanud natuke veel 250. Et see on suur vahe. Ja ma olen selle ettevõttele hea tundis. Alguses on see see, et juhul on vaja mingit spetsiifilist oma huvist lähtuvalt asja lükata Brüsselis, siis see on palju raske. Ja sinna agendast ennast sisse seada on praktiliselt võimatu, kui teil ei ole tõesti väga head sellist eeltööd teha. Siin see sama küsimus, kui tulen sinna plastikustrateegiul, seda ei ole võimalik teada. Sa välja öelda, et see tuleb. Küsimus on ainult selle, millise moe. Teine punkt, mis ma tahan ütleda, on see, et seos sellega, et see poliitiline raamistik on üsna kitsas. Mida võib tähendada ka see, et see viisid, kuidas asju ellu viiakse, on palju rohkem siistatama. Selliseid punktivõidu või poliitilise teemakarast tehtud asju on üsna vähe. Tegelikult on ikka väga selgelt probleemi vähendamise eelnõu. Ja toon siin nagu mitu näitet, et kui see sihistatusest rääkida, et see on toimunud mitmel tasandil. Ühelt poolt puhtalt meetodi mõttes komisjon esitab palju rohkem määruse eelnõusid kui direktiivi eelnõu. See on ka nüüd hakkab suga Brüsseli lindude keelit, eks, et mis vahe seda on. Määrus on otse kohaldunud. See tähendab seda, et kogu see tekst kirjutatakse valmis Brüsselis inglise keelest tavaliselt inimeste poolt, kes inglise keelt tema keelega ei valda. Ja siis see jõustub seadusena ja siis liikmesriigid kohaldavad seda või kohaldavad otse liikmesriigidele. Kodanikud ettevõtjad kõik õigused koostused, mis sellest ajalt tulevad, laksi hakkavad kehtima. Selle määruse parim näide on üldine andmekaitsemäärus, mis jõustus nüüd 20. mai. Et seal ei ole mingit nagu vahemeest vahel, kes modereeriks seda, mis määruses on kirjas. Direktiiv erinevalt määrusest ei ole otsekohaldu, vaid liikmesriigid peavad muutma oma siseriikliku seadusandlust selleks, et direktiiv hakkaks toimima.
seal tihti nagu liikmesriigid saavad siis nagu modereerida ja interpreteerida direktiivist tulenevaid kohustusi ja õigusi. Ja nad on natuke oma siis õigusruumis vaikselt niimoodi tiimida. Ja mida mina olen tähele pannud, on see, et ma töötasin ka kunagi Eesti riigi heaks. Aga nüüd komisjonis olles siis tihti lugu ettevõtjad, Eesti ettevõtjad, kellel on juhul Brüsseli mõjutatud kogemust ei ole nii palju, loodavad selle peale, et nad saavad seda nii-öelda direktiivi kohaldamisfaasis saavadki siis nagu mõjutada kõige rohkem. Et noh, direktiiv on kõige vastuvõetud, aga kuna nagu nii siseriiki kui seadus tuleb muuta, on, siis on see koht, kus Eesti ettevõtja hakkab tegutsema. See on nagu probleem muidugi sellepärast, et tegelikult see üldraamistik on direktiivi paikupandud, direktiivi paneb mingi piirid paikuses selle, et üle enam minna ei saa. Mis tõttu ka see siseriiklik seadusandluse menetlus on juba mingisugustes raamistikus ette ära määratud, et seda peab väga mõjutada ja ole võimalik. Ja kui me räägime nüüd määrustest, siis seda üldse ei ole võimalik enam pärast rakendusfaasis mõjutada tegelikult, sellepärast, et see rakendub otse, eks ju. Mis tähendab seda, et kogu see mõjutustöö tuleb viia Brüsseli tasandile, sest vastasel juhul sellest lihtsalt peale mingi kasu. Üks moment, et ma praegu ei saa aru, et seda andmekaitse määrus meil just eelmine nädal siin täpselt nagu töötab modereeriti, formuleeriti ümbrus, et täpselt see, mis üldse peaks toimuma teistpäeval. Aga miks seda tehti on see, et liiklusliigid peavad oma siseriiklikust seadusest ära kaotama kõik need sätted, mis takistavad määruse kohaldamist. Sellepärast tehti see siseriiklik seadus ümber. See ei tähenda, et need õigused ja kohustused, mis tulevad määrust, ei hakkaks kehtima. Need kehtivad automaatselt. Iga ettevõtte peab juba täna, kui ta kogub andmeid, neid andmeid käitleb, ta peab küsima informeeritud nõusolekut selle inimesed, keda ta need andmeid kogub. Kui ta teeb seda valesti, mingi suur jama tuleb, ja inimene läheb andmeidse inspektsiooni, ja saame ka siis on tuvastusest, ja kõik olete kuulnud nende trahvidest, eks ju, kuni 20 miljonit või 4% globaalsest käibist, ükskõik kuhu on suurem, on maksimum päev. Ja see kohaldab sellest hetkest alates, kui määrus hakkas kehtima, siis 25 mai. Et see, kas riigid siseriiklikult on midagi teinud või ei ole teinud oma seaduses, see ei loe. Et õigused ja kohustused, mis tulevad määrused, on otse kohaldavad. Ja mis tähendab ka seda, et kõik need, kõik see vastutusmäär, mis siis sellega kaasneb, on ka automaatselt kohaldavad. Et ta kehtiks selles sõnatuses, nagu ta on õigus? Ta kehtiks, jah. Et selles mõttes, et Eesti kohtud, kui asi vaab kohtuseks, Eesti kohtud peab tõlgendama, siis ta võtab määruse teksti aluseks Eesti seadusest. Eesti seadus on see nii-öelda vahelülisel vahelisel tegelikult sisulist mõju selle määruse kohaldamisele ei tohiks olla. Lisaks on veel see, et Eesti kohtud on üldse liiklusriiklik kohtud, kui nad määruse interpreteerivad, et tavaliselt seda ise ei taha teha, siis küsivad Euroopa kohtu nii otsust. Läheb kohe Luksemburi, ütlevad, me ei taha sellega tegeleda, see on Euroopa õigus, seda peaksid selle pärast tõlgendama Euroopa Liidu kohtu. Mis no, kindlasti teile pakub veel suuremalt peavale, sellepärast, et see kuidas Euroopa kohus toimib, sellest mis seda. Teine aspekt siin selle sihistamise juures on see, et kui te vaatate nüüd seda majanduse poliitilist ruumi, millega Euroopa Liit ennast võrdleb, ehk siis Ameerika Ühendriigid, eks ju, siis on teissugune süsteem, siiski federatsioon, riik, me ei ole riik, siis üks viis, kuidas Ameerika Ühendriigid tagavad federaalseaduste toimimise on läbi federaalsete agentuuridega. Me võtame, Ameerika kongress võtab seaduse vastu, president kirjutab selle alla, kuidas see toimima hakkab. Osariigid on selline federaalsüsteem, osariigid võib-olla ei taha üldse midagi kuulda sellest seadusest. Ameerika Ühendriigid on federaalsed agentuurid, kes jõustavad neid seadus koha peal. Euroopa Liidul seni ei ole sellised agentuur olnud. Me sõltume sellest jõustumisest või jõustamisest suuresti liiklusriikide agentuuridest või liiklusriikide siis täitsatud õigust. Nüüd, mis on juhtunud, ja ma olen seda tõepäeval tähelepanud, on see, et üha rohkem ja rohkem ma toon jälle selle andmekaitsemääruse näite. Euroopa Liit võtab meil liiklusriikide agentuurid ja paremad nende ühte mingisse võrgustiku, ütleb, et kui te jõustate Euroopa Liidu õigust, siis peaksite seda jõustama ühte moodi.
Ehk siis selleks, et te ühtemoodi jõustate, te peate kõigepealt Euroopa Liidu tasandil kokku tulema ja siis arutama, kuidas te jõustate, et te saate võtma mõtlesti võib-olla juhised, suunised, kuidas asju tehakse. Ja siis, kui te peate seda siis jõustama koduriikides, te peate ühtemoodi. See on üks võimalus. Teine võimalus on see, et Euroopa Liidu ütleb, et selles valdkonnas me näeme seda, et tegelikult see rakendustegevus on villa-valla ja me peame tugevdama Euroopa Liidu agentuuri. Me peame looma mingi agentuuri, kes tegeleb selle rakendustegevusega. No enda näide me nüüd proovisime, oli üks suur telekoodeksi arutelu, parlamente nõukogu arutasid mitu kuud. Ja me tahtsime, et selle käigus muul peaks loodaks ka sellel agentuur Euroopa Liidu tasandil. Ei läinud lähti liikne sinkpäin selle retta peale. Aga selle sama andmekaitse määruse näitel, eks ju, et kuidas seda andmekaitse määrust hakatakse interpreteerima ja jõustama, et seal kõik riikide andmekaitse institutsioonid on tulnud kokku, et loodud sellise võrgustiku Brüsseli keeles kutsutakse artikkel 29 komitees, kes annab juhiseid ettevõtetele, kuidas need reaalsed situatsioonid peavad käituma, et mida see informeeritud nõusolek ikkagi tähendab. No, kuidas me peame informeerima siis seda tarbijaks kodanikku. Ja läbi selle muidugi, mida ka, mis on tasub välja, et on see, et ei ole mitte ainult Brüsseli toimeta ainult mitte Brüsselis, vaid ta nagu salamisi, hiivamisi katsub seda teha ka läbi nende siseriiklike teisaadete asutuste, kellel on ka oma mõju Brüsseli otsuste. Kindlasti tasub rääkida, kui teil on probleeme ja andmekaitse üldmääruse rakendamisega ka meie agiga. Mul on kuulutatud juba kuusat ei rääkida. Ja kolmas, mul on kaks numbrit, mida ma tahan teile ütelda. Et okei, olete tema määrus on vastu võetud. Et meil nagu mainis, meil on endiselt 215 seaduse eelnõu, mis peab kokku leppida, et erinevaid valdkondi mõjutavad. Aga lisaks selle 250 seaduse eelnõu, direktiivi või määruse eelnõu, on terve rida rakendusakte, mida komisjon liikmesriikide eest nende määruste või direktiivide alused võtab vastu. Ja järgmisel aastal, vähemalt eelnõu kohaselt, on erinevad peadirektoraadid, mis on siis just nagu ministeeriumid, eks ju, Euroopa komisjonist esitanud 830 erinevate rakendusaktide kavandit. 830. Ma ei tea, mis valdkond on. Aga see tähendab see, et see on siis delegeeritud aktid ja rakendusaktid, mis võetakse vastu Euroopa Liidu tasandil ja jällegi meil on otsekohaldud mõju ettevõtjatele ja kodanikele. Ja tihti lugu need ettevõtja perspektiivist need valusamad küsimused, tehnilised mingid normid või sertifikaadid pannakse paika just nende rakendusaktidega. Muidugi on oluline pöörata tähelepanu sellele, mis toimub raamistiku kujundamisel, kui määrust või direktiivi menetletakse, aga kindlasti tuleks vaadata ka seda jätkutegevust, seda rakendus. Nüüd, ja lõpus on siis, kuidas jõuda siis nende otsustajatele, et Kaisa juhusega seda rääkis ka, et läbi katusorganisatsioonid on üks viis, aga kuna see Brüsseli rong on üha sihistatum, siis noh, ka meie katusorganisatsioone väga tihti endavad ei lase asepresidendi juurde, et me tahame kuulda reaalselt ettevõtete käest, mis peaksid hakkama asju tegema või ellu viima, et kuidas meile tunduvad asjad. Me saame nädalas umbes 40-50 palvet kohtumisteks. Me lükkame sellest tagasi umbes 85-90%. Me võtame menetlusse kuskil 10-15% nendest kutsetest, et kas nad on kohtuda või kutsuvad andmust kuhugi kõnet pidama. Ja no, peamiselt me vaatame seda, et no, millises valdkonnas, millises küsimuses meil endal jääb informatsiooni puudu, et tahame nagu aru saada, milline ettevõtete vaade on. Mis tõttu see sõel, millest tuleb pärast läbi murda, on üsna tihke. Aga mitte sugugi võimatu. Et üldiselt võib ütelda, et ka Brüsselis järjekindlus viib sihile, kui üksest siis ei seast, tuleks tihti lugu aknast või ka korstumast. Ja palju õnne teile selleks.
minu poolt kõik vabandust. Nii, et tähem juba. Kas on kiire küsimus, et siis annaks Viljarile kohe sõna? Tundub, et ei ole, et kus on see selgeks. Lähme siis maailma juurde. Viljar, sina oma karjääris oled palju reisinud ja palju ettevõtteid aidanud. Et, ole hea, ava seda maailma meile ka siis, et kuidas see käib Eesti riigi vaatest. No ma just mõtlesin, et ma Juhanile sekundeerida ei suuda, et mis on nagu... Tuli ikkagi Who is the next Estonian commission? Aha, let's talk about that after the national elections in March. Need mina Juhanile sekundeerida ei suuda, et mis on käitumisreeglistik Brüsseli koridorides, kus lipsuga või lipsuta. Siis organisaatorid olid nii head, et laiendasid teemat. Ma olen oma nii-öelda Euroopa Liidu kompetents, kui mul isegi oli, olen seda kõvasti kaotanud. Sellel aastal ma pole kordagi Brüsselis käinud näiteks. Aga mujal maailmas küll ja rohkesti. Ja ma mõtlesin selle peale, et teema oli, et mis on nagu, et kuidas riik ja ettevõtted saavad koostööd teha eriti, mis puudutab välisriikide valitsusi. Siis siin on nagu kaks sellist paraleeli või ütleme siis teemat, mis minu hinnangul vajaks nagu meie poolt oluliselt paremat koostööd ja otsuseid või siis sellist, kuidas nüüd öelda, sellist ära otsustamist, et kuidas käituda. Kõigepealt see, mis kus riik peaks ära otsustama ja tegelikult riik, kes üks otsustama vaja ka avalikust, on minu oleks väga oluline teema ja murekoht on see, et kas riik peaks seisma üksik ettevõtte eest. Sama minu arust kasvav probleem on see, et kui ühel ettevõttel on välisriigis probleem, kas siis on piisav selleks, et üks minister saadab toetuskirja või tegeleb sellega kasvis iseriiklikult. Et see on nagu see teema, et tihti peale, kui üks ministeerium või poliitik või riigiametik seda teeb, siis väga palju tuleb ka meediaga ära selle üle, et, no, et tal olid omad huvid mängus. Aga samas Eesti on niivõrd väike ja me peaksime ühiselt pingutama. Need minu hinnangul see on see koht, kus me peaksime võib-olla oma poliitiliste meediakultuuri muutma ja oluliselt julgemalt oma ärijuvides seisma eriti piirida. Teised riigid väga palju teevad seda ja kuidas seda teha nii-öelda läbipaistval viisil, et see on väga oluline. Teistpidi, mis puudutab teistpidi, siis see on nagu küsimus rohkem ettevõtetele. Üks on nagu küsimus ja teine on nagu meeletuletus. Mida hästi palju näeb, mida ettevõtjad alati unustavad ja ma alati ütlen seda üle, et kui üks Eesti ettevõtte käib piiri taga, siis suurim probleem, mikä ettevõtja teab, on, et riigi tuntus on väga väike. Tihti peale on see peamine probleem, et tegelikult keegi ei tea, kus Eesti on. Kui teab, siis on see väga vähe näide teadmine. Et minu hinnangul ja kogemus on näidanud, et riigi väga suur võimalus ettevõtet aidata on lihtsalt sellega, et sa valideerid ära. Ja selleks on äärmiselt lihtne võimalus. Vähegi võimalus on, et kus Eesti riigil on saatkond, tehk on ärikohtumine saatkonnas. See on uskumatu mõjuga. Ja lihtsalt on see, et see teie partner teab, on saatkonnas kohtumine järelikult, see saatkond teab, kes see firma on. Ja selle on juba oluline mõju. Hästi lihtne viis ja sa valideerid ära, et see ei ole riiuli firma, vaid tegelikult saatkond võtab mingile määral ka endale nii-öelda vastutuse, et jah, see ettevõtte, kelle sa kohtud, on kredibiilne asutus ja tasub tema käri ajada. Lihtsalt sekundi vahel, et Brüsselis järgi seda strateegiat. Aga muidu Euroopa Liidu liikmesriikides töötab see ka. Mida lähed Euroopast välja poole, muidugi hoopis teine. Ja teine teema on see, kus peavad küsima mõlemad, nii riik kui ettevõtja. On see, et kui üks ettevõtja läheb riigi esindaja kaasa välismaale, siis minu hinnangul on mõlemad küsima, et miks see tuleb sinna. Ja seda küsimust tihti peale ei küsita. Ettevõtja minu hinnangul provotseerib, liiga palju loodab selle peale, et ma riik on huvitav, lähen kohale ja vaatan, mis programmi siis koda või EAS pakub. Aga tegelikult see, kuidas me üritame seda mõtestada nii, et iga kord ettevõtja ja ka meie peaks mõtlema, et mis on see väärtus, mida riik saab pakkuda, et ta tuleb kaasa selle asemel, et ettevõtja oleb üksi. Et mis see vahe on? Suur vahe on jälle see, et tegelikult riik saab avada teatud uksi, mida ise ta avada ei suuda.
kui sa võib lihtsalt jätkaks seda mõtet, et mõtla, et ärge kutsuge kunagi, kui tahate Brüsselisse inimesi sellest oma sellest mullist väljast, nagu lihtsalt pole aega selleks. Aga selles Villeri jutus on iva selles mõttes, et kui näiteks tuleb minu juurde ettevõtja, näiteks Portugalist, ja temaga kaasas on Portugali alalise esinduse näiteks Korper 1 saadik, kes on, tegeleb siseturu küsimustega, siis see kindlasti mõjutab mind palju rohkem ja minu huvi olla, ütleme siis, vastutulelik on palju suurem komissioni liikmena. Et seda kasutakse küll, võiksite kasutada võib-olla rohkem Eesti alaliste esindust Euroopa Liidu juures, et kui siis ka saadik või asesaadik tuleks kaasa teiega kohtumisele, siis see on märk, kes on selles mõttes nagu Villu ütles, see on valideerimismärk, aga see on ka see märk, et riigile on see ettevõtte tähtis, tema hea käekäik on oluline sellele riigile. Ja mina kui komisjon, kes ma pritsin välja igasugused ettepanekud, mida mina tahan, mina muidugi tahan seda, et see ettepanek, mida komisjon teeb, et see päeviks liikmesriikide toetus, sest vastsel juhul seda ellu ei viida. Ja seal ikkagi iga liikmesriik loeb, eks ju. See kvalifitseeritud häälteenamuse süsteem on see, et ei ole mitte ainult nagu elanikkonna suurus, vaid ma pean saama kuidagi, eks ju, enamus liikmesriikide nõusoleku selleks. Ja seal ei ole vahet, et kas sa oled Luksemburg või Saksamaa, ikka sul on üks koht. Et selles mõttes ma arvan, on see Villaril on väga tugev point. See töötab väga palju ja minu arust meil ei ole olnud piisavalt julgust seda ära kastada. Ja mina muidugi ütleksin, et ka Eesti ametnikil ei ole piisavalt julgust, ei ole sellist asja teha. Ei ole. Et ma näen seda, kuidas taanlased seda teevad. Mul ei ole ühtegi kohtumist Taani ärimeestega, kus ei oleks kaasas Taani alast esindusest vähemalt asesaadikud. Mitte ühtegi. Eestlaste puhul mitte kunagi. Mitte kunagi. Ja see ei ole mitte ainult ettevõtjate probleem, vaid see on kindlasti ka riigi küsimus, et see on sama see, et ametnik ei tule julge, sest Eesti riigi sisemises kontekstis on see, et siin pannakse kohe ütleb, et aha, sa oled selle ettevõtja kuidagi seotud või sul on mingi ärihuvi või enda mingi salajanu huvi, eks ju. Aga Eestist väljaspool tegelikult see ei ole nii oluline küsimus. Ma saan öelda sellest, et kuidas me ise riiki oleme nii-öelda seda eesmärki seadnud. Siia maani oli pikad probleem see, et tegelikult riigi poolt ei tekkinud või tekkis äärmiselt vähe omaniku tunnet. Omaniku tunne on väga oluline. Kui sa mingi teemaga või mingi ettevõtte probleemiga või tema murega tegeled, sul peab tekema selline see soov, et seda ära lahendada. Ja väga palju on, kuidas riik on toiminud siia maani rohkem, järjest vähem ma loodan, sest me vähemalt mõtleme selle peale tegutsemale selles stiilis. Kui üks ettevõtja tuleb riigi poole, näiteks eriti kui sa oled välisriigis, küsib, et mul on abi vaja, mul on vaja kontakte. Riik võtab olemasoleva teaduse baasilt oma kontaktvõrgustiku, annab ettevõttele, see moment, kui ta selle kontakti ära annab, ta unustab selle ettevõtte. Ja tegelikult see ei ole kunagi tavaliselt tulemust toonud, et sa ole oluliselt rohkem pead ikka muret tundma, kas töötas, ei töötanud, mis on järgmine koht, kuhu võiks minna. Ja kuna ka ettevõtjad, nad on harjunud sellega, et sa saad ühe võrgusti kätte, rohkem nüüd sa oled oma pead, siis nad ei küsi uuesti. Et selle mõttes on, ma arvan, selline koos õppimise protsess, et mida me kindlasti riigi poolt üritame nagu oluliselt rohkem teha. Ma siit sissevõttes lõpetaks. Need olid kaks nagu olulist punkti, mida ma tahtsin öelda, et mõlemal poole nagu otsuses kohti hästi palju, aga ma arvan, et selline sünergia just see, et ma olen väiksed, kõik tunnud kõiki, nii et üksest aidata, ma arvan, et see on peamine. Aga kus koha peal see konflikti koht siis on, et ma saan aru, et nagu mõlemal poolel, et tegelikult ikkagi ettevõtjad ei oska küsida ja ametnikud ei julge aidata. Jah. Minul on alati selline, ütleme, võib-olla loll või kindlasti aru saame, et saad seda, mida mõõdad. Ja kui nüüd võtta seda, et kuidas saatkonnad ja EAS, kuidas nemad töötavad, siis siia maani, nüüd me muutsime seda sellel aastal, siia maani me mõõtsime kontaktide arvu. Mis tähendab, ongi see, et mõned, ma tean, siin kolleegid on näinud, ma lähen Juhani juurde, tere Juhan, ma teen neid klaase. Osad need? Taad? Ei taad, no nii. Enamik ei taha, mis juhtub edasi, mitte midagi juhtub. Seepärast ma olen ukse kinni ja keegi ei eelda, et sa klaasid maha mõnud. Nii nagu Juhan ütles, et ukse saa lähed aknast. Et nüüd ma olen muutud seda, et saatkondi ja AS inimesi mõõdetakse selle järgi palju nad diile klausivad, mitte selle järgi mitme inimesi nad kohtusid. Ja me loodame, et see motivatsioon tänu sellele on hoopis teissugune. Ja ettevõtjal on see motivatsioon, kui sa oled müügi inimene piiri taga ja sa aasta jooks mitte midagi müü, see on see, et okei, võib-olla turg on raske, anname aasta veel, või toome inimese ära, või turg on vale.
et riigi puhul, et miks peaks olema teistmoodi? Mul on küsimus, kuidas valade meetoditega teha uusi asju. Inimesed on samad, mõtteliid on samad, et oma kogemus on väga tegelikult. See tulema pool opositsioonis, saab tulemust, aga täna saab konkurent. See on sul väga õige küsimus, et see ongi keerukas. Et tegelikult kõige raskem on mõttevali muutus. Ja mul on ka selline lihtsalt nägemus, et see, mis kõige rohkem muudab, on raha. Et muu ei muuda, sellepärast, et kui tegelikult on niimoodi, kui sa küll mõõdad ühtemoodi, ütleme nii, et sa saad seada uued mõõdikud, kuidas tegutseda, mis on sinu edu, aga sellest ei sõltu ei sinu karjäär, ei sinu palk, mis tegelikult mis muudatus esile kutsub mitte miski. Et tegelikult peab olema kuidagi sinu karjääri planeerimine, sinu isikli sissetulek peab sellest sõltuma. Ja me nüüd seda ka katsetame. Nii et näe, sinu olid EAS esindaja, et nüüd kui EAS esindaja on seadud eesmärgid, tulemus ära toob, siis see kajastub ka tema isiklikus preemis. See avatus tõmmades valdab olulise teema, et üks asi ka, et mida ma kindlasti mõtlen ka, et mida riik saab olest rohkem teha, ma arvan, et Eesti riik on kõige halvem, on see avatus, seda eriti välisinvestorid väga hindavad, et meie ütleme riigiametlikult poliitikud võtavad ütleme ettevõtja vastu. Ja see on jälle see küsimus see, et kas ühe ettevõtjaga peaks üks kõrge riigidega tegelema või nad peaks, sest väga palju riikides juurde ei saa ja nad räägivad oma vahel. Ja ütleb, et näed, ma sain inimese jutule, aidati, vähemalt püüti aidata ja see juba loeb, et see avatus on approachability. Ma ei tea, kas see on Eestiga sama, et see on nagu väga oluline ja minu arust me peaks seda oluliselt ära kasutama oma huvides. Võibolla lihtsalt, tihti lugu on ka natuke oli minu jaoks, et ja patsin ka lindude keel, ma ei tea, et aru ei saa, kes mida valesti oli teinud või kas tulevikus võib teha. Et, nii. Ei peenasi rääkida, et see olla oma probleemi püstituses selge ja ütelda ka selgelt välja, mis juhtub, kui minu probleeme ei lahendata. Et see on ka ühe poliitiku jaoks, on, ma tean, seda on see väga oluline. Ta saab siis aru, ahaa, okei, et sul on mingi suur jama on ja mina kirjutan siin paragrafi valmis, sina lähed pankrotti. Sina lähed pankrotti. 100 inimest jääb töötuks, 100 inimest istub parajasti minu valimisringkonnast. Noh, ahel, selge, ma pean selle probleemi ära lahendama. Et, aga samamoodi tegelikult on ka see ametniku pool, eks? Et ametnikud ka on no, paperid kõrvades ja silmade ees ja nad ei näe tihti lugu, et teha nagu võimalikult selgeks, et mis see probleem on, mis on selle probleemi tagajärjed sulle kui ettevõtjal, mis on selle probleemi tagajärjed sektorile, mis on selle tagajärjed Eesti majandusele. Ja siis ei teki seda olukorda, kus ametlikult, ma ei tea, kas ma pean tegelema sinuga sellepärast, et võibolla sul on ikkagi mingid ärijuvid, loomilukult sul on ärijuvid, aga teha see nagu kontekst ka lihtsalt selgemaks, et tega tihti lugu sul, ma kohtun iga nädal mingid 5-6 ettevõtted erinevatest Euroopa otsest. Ja lõpuks sul nagu nädal lõpus tekib mingi pilt, eks ju, on mingid inimesed, kes on ilmselt tulnud Brüsselisse, nad peavad kuskil lähetuse aruandesse kirjutada, kohtuvad selle inimesega, said oma linnukise kirja ja mina tegin vale otsuse, et ma olen tegi kohtuse, sest ma ei saanud sellest kohtumist mitte midagi. Ja peamiselt ei saa mitte midagi sellepärast, nad lihtsalt tahtsid rääkida muga nii sama, ma ei tea, maailma asjadest. Neil oli tundus, et mingi probleem oli, aga nad täpselt ei tahtnud mulle ka välja ütleda, mis probleem on, arvus, et ma olen ise nii tark, et suudan seda nende silmadest välja lugeda. Ei ole, ei suuda. Kõige lihtsam on, kui sa annad mulle paperi, paperil on 4 numbrit, ma ei tea, 5 rida ja see on nagu üsna selge nagu sõnum mulle. Ma saan hakata tegutsema edasi selle. Ma võtaksin Juhani selles mõttes veel kinni, et minu arust on Eesti üks suur eelis, ma võtaks seda eelisena, mitte puuduvägina. Et kui ettevõte tuleb väga selge murega või sellise
täpselt nagu numbritega, siis Eestis on võimalik teha makropoliitikat mikrotasandil. Ehk põhimõtteliselt seda, et suvaline sektor paksilt võtab 5 kõige suuremat tegijat ja kui neil 5 läheb hästi, läheb kogu sektoril hästi. Et tegelikult sa pead ära kuulma 5 ettevõtjat ja sul on suhteliselt hea pilt ees, et kuhu peaks arenema. Et selle mõttes väga valvelid riikid seda ei ole. Et rohkem on sellist, et nagu must kast, et poliitik kujundab midagi, paneb siia sisse, välja tuleb, ei tea täpselt, mis see välja tuleb. Et meil on võibolla seda musta kasti, ütleme siis sellist ummäärusest vähem tänu sellele, et tegelikult meil on lihtsam aru saada, et mis siis nagu sektori arengut väga oluliselt mõjutab. Me peaks seda ära kohastama ja ongi selle mõttes, et neid üksik ettevõtjad kuulata, eriti kui nad on olulised tegijad, neil on väga selgelt defineeritud mure, nagu Juhan ütles, siis sellel on väga oluline, ma arvan, mõju. Nii, Toomkiriku kell oli pool, meil peaks olema tegelikult paus, aga ma tänan, kaks küsimust on seal niimoodi hästi kiirelt, et kolm küsimust. Aga lähme üle, siis lähme siis küsimust kiirelt, et meil on diskussioon on tähtsam kui kohvipaus. Nii, aga Remo, ole hea. Ja, aitäh. Mul on Juhani küsimus, et sõltis, et teie kabineti lüüdmest üks tõndivorst on päev, kus ettevõtja või katus vaid pole kuhis. Et on lihtsalt tuua mingid näited, kus see kostus sissepääsmine sai mingisugus lahendus või mingisugune edulugu, et tegelikult probleem sai lahendus. Või enda poole pealt, siis tuleb komisjonist teise poole. Ja lihtsalt näitin, kus ta taas seda jutti ja meie see on ühe, eks, mis tähendab seda, et tegelikult miks 10-1, et miks mitte rohkem, esiteks meil ei ole mingi aega. Teiseks on see, et on väga palju korduskohtumisi palju, eks, et ettevõtja on ükskord käinud ja oma mure esitanud meile või ütleme oma toetuse ja tahab teist korda tulla, et ülegi näha, et kas ikka tegelikult tegutseme. Noh, me teame ise, et me tegutseme ja teist kordast kohtumisest mõnikord on kasunud, aga teist korda ei ole, et noh, see on ka see probleem. Meil on lihtsalt väga palju kasvud, meil on nagu mitu näidet. No ma toon ühe näite, praegu oli üks määruse eelnõu jälle menetlusest nõukogus ja parlamendis, mis on Eesti andmete vaba liikumist. Eesti oli ka eesustus, aga tubli toetas meid. Ja see küsimus on see, et üha rohkem ja rohkem liikmesriigid ja muuhulgas ka igasugused omavalitsed regioonide tasandil ja mujal linnad ja nii edasi on hakkanud piirama seda, et kuidas ettevõtted saavad andmeid hoida, kus nad saavad neid hoida ja töödelda. Ja ütlevad, et näiteks avalik riigihangete raames näiteks on sellised mitteametlikud nagu tingimused sees, et kui sa tahad teenuse osutajana mingisuguseid teenuseid osutada näiteks, et siis sa pead nende teenustele kaas käivad andmeid hoidma kindlasti kas selle omavalitsuse või üksuse haldusterritooriumil. Ja see tegelikult piirab, eks ju ettevõtete vabadust otsustada, et kuidas tema neid oma sisemise protsesse tahab üles ehitada. Ja selle raames on meil käinud teeme rida ettevõtte alates nagu globaalsest ettevõtetest, kes tegelevad pilviteenuse pakkumisega, IBM ja edasi, kui ka siis väikeste tegijatele välja. Ja neil on igal ühel oma mingi rakurss, et mida me peaksime silmas pidama. Ja põhi teema oli muidugi see, et liikmesriigid tahavad säilitada teatud kontrolli selle üle, et meie ütlesime, et see peab olema totaalselt vaba, et selle nii-öelda kursori määramine, et mis on siis tegelikult vajalik ära reguleerida, et kui vaba see vabadus peab olema. Seal on ettevõtte nagu sellisest tunnetusest on olnud palju kasu. Ja teine pool selles on see, et selle andmete vaba liikmise määrusega kaasneb ka see, et me anname ettevõtetele vabaduse võtta need andmed ja viia ühe pilveteenuse kasutajatest teise juurde, mida pilveteenuse kasutajad ei taha, aga ettevõtted tahavad. Sellepärast, et tavaliselt, kui see praegu toimub, siis see turg on selline, sa paned oma andmed ühte pilve ja sealt nad enam põhimõtteliselt kätte mitte kunagi ei saa. Sa oled seotud selle sama pilveteenuse pakkuda, sellepärast, et see viis, kuidas need andmed seal struktureeritakse, on unikaalne, ei ole võimalik viia teise pilveteenuse pakkuda. Ma nüüd sinu teenusena ei taha kasutada, kui pean oma andmed sinna. Ja seal täpselt samamoodi, et ühelt poolt on pilviteenuse pakkujad, kes ei taha üldse midagi sellest kuulda, teiselt poolt on ettevõtjad ja just väike ettevõtjad, kellel on oluline see, et nad saaksid nagu minna ühe juurde teisele, et tekiks mingisuguseid nagu olukordi, kus on inglise keeles on väljad locked in, ma ei tea, eesti keeles, et sa oled ühes kastis ja sa oled teile välja ja ole võimalik saada. Ja jällegi,
sul on kuskile vaja nagu, kuskil on nagu lepinguvabadus, et noh, et ettevõtted ise oma vahel nagu sätivad seda nagu paika, eks ju, et kuhu maani me peaksime sekkuma selleks, et ühelt poolt tekiks normaalne pilveteenuste turg ja teiselt poolt, et me liiga palju ettevõtte vabadust nagu ka ei pärsiks, et noh, sellistes ma ütlen, noh, kindlasti on neid veel, kui tuleme praegu nüüd mõelda. Ausatus igas asjas, me noh, rääkides geoblokeerimise kaotamisest, eks ma olen pikalt rääkinud Eesti e-kaubanduse liiduga, et see on jällegi see, et Eesti e-kaubmehed on üldiselt edasi müüjad. Mis siis nende turg on? Nad on vahemehed. Ja meie geoblokeerimise kaotamine tähendab seda, et tarbija, mina, saan minna otse tootja juurde ja osta seda kaupa või teenust. Ma ei pea enam vahemehest kasutama. Mis te arvate, kas Eesti e-kaupmehed on õnnelikud selle üle? Ei ole. Nii et noh, sellid asju tuleb ka teha. Arto, Hans, Villu, ma siis näiteks küll pausi. Ja siis saate pausi ajal. Võtta mõlemal meil nöövist kinni veel kord. Jaagu, Kaisa. Aitäh. Mul üldise küsimus Juhanile kõige, et kuidas on tore, et Euroopast tuleb vähem igast õigusakte, eks ole, neli korda väikse mahte hakkab ka silma ja emotsionaalsed tasandid on hästi hea, et normaalne inimene ei ole võimeline neid määruseid ja direktiive lugema. Teisest küljest on Euroopa turg jätkuvalt fragmenteerunud. Me teame, et USA ja Aasia on palju atraktiivsemad äriajamiseks, suured tehnoloogia ettevõtted on kõik ka mujalt pärit. Ja kui vastus on see, et turul on 5 miljonit elanikku, aga jubisteks tükkideks lõigatud ja turul on erinevad, et pole võimalik suurt ka ei teha kiire. Et pisut skisofreeniline olukord, et mis selle lahendus on? Ja lahendus on kõige digitaal ühte turud. Barjäärid ära ka olema. Millega me siin usin ettegeleme? Natuke muidugi vaidleksin vastu seda, et ütleks, et ei ole enam kõik suured tegijad Ameerika Ühendriikidest pärit, et mõned suured tegijad on ka Eestist pärit. Muidugi selleks, et nad tõesti globaalseks hiiuks muutuksid, läheb veel aega, aga loodetavasti mitte nii kaua. Tõsi, see trend on olnud selline, et Euroopas innoveeritakse, siis kui tuleb see kasvu periood pihta hakkab, siis kolitakse väliorgu. See on olnud nagu vana trend. Uus trend enam nii ühe ülpali me ei ole. Me loodame, et natuke on sellele kaasaidunud tõesti ka see, et neid barjääre on saanud natuke Euroopas lammutada või vähemalt nähaks seda või tunnetakse seda, et seda lammutatakse. Samal ajal olgema ausad, isegi kui me selle digitaalse ühtseturu loome, siis no, seal on terveda igasugused teisi piiranguid või probleeme, mis tekivad. Et noh, kapitaaliturud ikkagi ei toimi ühtesena, et ei ole võimalik, et ma lihtsalt elan Eestis, aga ma tahaksin minna ja võtta Portugali pangast laenu. Noh, ma ei saa seda. Kõige ei saa. Aga põhimõtteliselt loogika ütleks, et ma siseturul oleks võimalik sinna. Noh, küsimus muidugi, miks ma peaksin, aga noh, vahet ei ole. Seda vabadust ei ole. Tööjõu liikumisega on nii, nagu nad on. Et noh, siin on terve üda muid selliseid pärssivaid asju, et see ühtlustumine see võtab aega, aga ma olen lõpukult, see tähtis on ka see laiem optiline pilt. Laiem optiline pilt on see, mida ütles Villar, et see, et noh, Eesti tegelikult ju väga maailmas Euroopas. Aga optiliselt, kui sa ütled, et sa oled Eestis pärit, siis digi. Okei, okay. See tekitab mingisuguse laiema konteksti, kohe inimesed hakkavad siin nagu usaldama ja arvatakse ka muu hulgas, et kõik eetsed nagu nii digijäris kui digivalitsemist teavad kõike. Võibolla täiendaks Juhanil ainult seda asja, et mis arvutus on õige, aga alati, et minu arvast ma ei ole nii pessimistlik just selle mõttes, et kui me räägime suhtarvudest, on pilt suhtes must. Kui me räägime absoluutarvudest, siis Euroopas see on tegelikult väga hea. Kasvud tunduvad sealt Aasiast ja mujalt, on ka meie jaoks väga suured. Ja kui panna need absoluut mahtes, mis on meie kaubamahud ja niimoodi, siis ikka kõik tuleb siit. Muuseas, üks statistik, mis mul meeldi oli, on ka see, et siis eelmisel aastal Euroopa startupid tõmmasid kapitaaliturgudelt rohkem raha kui Ameerika vaad. Esimest korda. Päris hea. Hans. Ja, minu küsimus tuli seal, kus Juhan Lembassar ütles, et on olemas mingisugused ka sellised institutsioonid, kes nagu aitavad siis tõlgendada, kui nende poole pöörduda neid Euroopa seadusandluse
dokumente nii määrusega direktiive ja tahaks küsida, et milline on teise gruppi investorite olukord nagu teile 1500 aktsionäri, kelle juhtuma ei kuulu, kes siis 6 aastat asjad õigus ja lõpuks sai kõik, et riigikogus ütles, et nad tõesti osati vale hinnaga välja, et teile nende väljamaksu, mida ta ei ole teinud. Aga seal oli just see asi puudu, mida Vilja Pruvi nimetas sõnaga accessibility. Ehk siis teile juhatajad, meil see kohtse ära, me ei teinud ennast kordagi kätte saadaks, ta ei rääkinud meile kõik mingi kohtuse. Ja kohtus esindatus, kui te teete, et tuleb 400 euroja statseid ja võtad siis advokaadi, aga teil on sõnaga raske. Et Euroopa kontekstis, kuidas taolised inimesed, keda lihtsikult suur börsifirma loksutab kõige kallima Eesti advokaadi büroo palgan on maksatud 6 aastat ja kuhu neil pöörduda on, et taolist asja nagu õpetatud justiisminister Urmas Reinsalu avaldus märkis, et meil oleks tegelikult ette nähtud nagu mingi dokumendiga, et meil oleks ka vahemeelne kombudsman, millesugus Eestis ei ole tehtud, kuigi Euroopa komisjon seda kuskil ette näeb. Et millises olukorras on Tarvi Johan? Kuidas sa soovitud, kelle poole pöörduda, kuidas sa tahaksid, sa tiivistud teha? Ma arvan, et on olemas ka mingisugune nagu senior seadus, meie väärtpaberi seadusena, mis väärtpaberi emitendi nõuab lojaalsuskohustuse, informatsioonikohustuse ja hoolduskohustuse täitmist. Kus seda Euroopas nõuda, kui Rootsele ei tule lihtsalt juurde turu? Ma ei ole muidugi kapitalistlikud ekspert. Üks asi, mida me tahame praegu ellu viia ja tegelikult on Roskised usinasti ka teevad, on see, et kõik need e-asjaamise viisid, et sina kui väikeaktsionär, et sa saaksid tegelikult osaleda aktsiasitsi töös ka ilma, et see füüsiliselt kohal oleks või kuidagi oleksid nii-öelda käe juures ja saaksid need katsuda, et sa saad kasutama oma nagu nii-öelda e-lahendusi. Aga see puudutab nagu ettevõtte sisemist, eks ju, demokraatiat ja mõõtlust. Ja ma ei oska sulle otseselt vastata seda, et nad tavaliselt ikkagi on lõpuks on see, et nagu liitmisikide kohtud on kõige mõistlikumad, sest need on sinu juures. Ja kindlasti Rootsis olemas mingisugused süsteemid, kuidas väikeaktsionärid saaksid oma muresid kurta, aga ma ei ole kindel, et nad nii-öelda Eesti kodanikust väike aktsionäri muretesse nii usinasti suhtuvad kui Rootsi kodanikust väike aktsionäri. Tarbijakaitse, mis on huvitav, et tarbijakaitseametid, see on ka üks jällegi üks koht, kus Euroopa on üles ehitamast võrgustiku tarbijakaitseametidest. Ja tarbijakaitse on väga lai mõiste, et küsimus on see, et kui sina kui ärimees, kas sa oled nagu tarbija või ei ole, või kui sa oled aktsionär, kas oled tarbija või ei ole. Täpselt. Aga mida sellest tarbijakaitse raamistiku uuendamist me teeme, et Ameerika Ühendriikides selline asja on class action, eks, mida saab põhimõtteliselt nagu korda. Euroopas seda, Euroopa õigusruumis üldiselt seda ei ole, see on väga vähestes kohtades, tarbijakaitse perspektiivist on sellist ainult Austrias. Aga nüüd komisjon on öelnud, tegelikult teinud ettepaneku, et teatud juhtudel võiks olla tarbe esindusorganisatsioonide õigus tarbe eest kohtusse. Ja nüüd, kui see skeem läbi läheb, siis ma ei näe mingit põhjust, miks see võiks sama skeem tegelikult olla ka väikeaktsionäride huvide kaitseks, kes nagu üksikisikule või ütleme, et meil on nagu raske mõelda. Euroopa class action on midagi, mis tuleb praegu. Jah, see on nüüd nagu see nimi on New Deal for the Consumer. Selle raames. See class action on selles mõttes nagu, et seal ei ole siis neid Ameerikast tuntud, eks ju, miljardi nõudeid, et ainuke asja, mida saad teha, on see, et sa saad muuta seda raamistikku. Et nõuete kokkukogumiste paisutamist ei saa teha. Mul ka vastust, sellel korvesi küsimus ei ole, ma tahtsin olla kergelt küüniline selle mõttega, et see, mis puhutab ligipääsusest muud, et see teatud erisused liikimisriikide vahel on tegelikult meile kasulikud, sellepärast, et nii nagu Juhan ütles, kui igal pool on tingimused samad, siis on veel vähem põhjuseid, et keegi üldse tahaks äri eestis teha. Nagu e-kaubanduse ettevõtet oli suurepärane näide, et meil peab mingi eelis jääma,
et muidu me jääme konkurents seest välja, sest turg ei asu siin. See on siin jällegi selge. No, see eelis on näiteks ka see, et sa suhtud tarbega eesti keeles, mida tõenäoliselt kuskil Hispaanias see ei tehta. Nii, kuna minu reputatsioon moderaatorina ajapidajana on totaalselt kokku varisenud, teeme kaks kiiret küsimust, kaks kiiret vastust. Villu Annika, Annika soovis lõpetada küsimuste vooru. Palun, siis küsimused tüüksid ja vastused tüüksid. Olgu, kuna oli palju aega, siis ma olin pigem kommentaari, et see saaks võimalik kõige vastata. See, mis ma olin täna siin, see, millest täna rääkis, kõik oli väga huvitav, aga te ei rääkinud, et siin oli puudu suur elevant ruumis, kes on peale 2019 aastat väga oluline Euroopa Liidu seadusloomise Euroopa Parlamendi. Ja mis mulle tundub, et Eesti eesistumisega, parasemalt töötasin Eesti eesistumiseks, et me suutsime seda positsiooni natuke parandada, et kuidas see arusame, et tegelikult neist sõltub päris palju. Neid seadused, kus nemad ei ole võrdselt kaas seadus näinud koos liikmesriikidega, neid on väga väheseks. Ja mulle tundub, et see on praegu natuke paranenud, aga väga tihti unustatakse, mulle tundub Eestis ära, et see on teine võrdne pool veel. Kes seda teeb. No, tõenäoliselt ma julgun pakkuda, et see nüüd on natuke ministeeriumi paranenud. Aga mulle tundub, et samas on päris palju on neid, kes seda ikka veel ministe, et või kes seda ikka veel aru ei saa. Et seal on, see on rohkem, seal on rohkem võimalus Eesti, kui hetkes juba arvatakse. Meil on, mida näitas see Eesti eesistumine, eriti Eesti eesistumine eelselt kohtumiseks, milline on Eesti reputatsioon riikne. Ja kui ma võtan mitte küsimus või kommentaar, siis ma tundub, et see on üks võimalus, et ma selles on trügid uksest ja atmest ja korstest komisjoni ja võimalik, et Eesti valitsuse juurde. Et kolmas tee on nagu see, et on rohkem vaadata ja rohkem parlamentit. Ma võtan Annika küsimuse ka, et ma enam seda trikki ohtaks ei anna, et küsimus on lühikama, kommentaar on lühikama. Ma tahab kommentaari ette laadu. Mul on selline repliik, et sellega on selge, no siis mõtlis, olge head. Jah, parlament on oluline. Parlamentis on 751 liiget praegu, et natuke vähem tulevikus, mis tõttu see tekitab kohe nagu mure, mida ma siis selle kuhu, mille, kelle juurde 751 ma pean minema. Parlament otsustavad asju poliitilised gruppid, kui enne oli küsimus seda, et kes saaks nagu pidurit tõmmata, siis poliitiline grupp saab pidurit tõmmata. Üldiselt Eesti erakonna poliitilised gruppides väga mõjukad ei ole, mis tõttu tuleb leida need inimesed üles, kes on mõjukad nende poliitiliste gruppide juures. Ja no, see on kindlasti raske töö. Aga Villu teab seda hästi, nii et pöördage tema poole. Jah. Nii, Annika. Jaa. Võtan kokku nii, et ma tõmbaks selle asja maailmast ja Euroopast Eestisse ja lähtudes seminari teemast, siis 2019 valimiste järgi Eesti ettevõtluste majandus mõjutab otseselt pigem see, mis on järgmise riikliku koostatud valitsus. Selles lähtuvalt on küsimus, mille kohani viljad poliitikasse lähevad. Minul on väga lihtne vastus sellele, et üks poliitik perekonnas on piisav. Ja mu ema on poliitik olnud, et ma rohkem pretendeerin seda. Mul on lihtne vastus, et tõenäoliselt ma lihtsalt põgenen varsti jälle välismaale. Nii, aitäh! Annika, ütleme, kui palju meil on pausiks aega. Saaks ka vähem kõige, kui kõneks kõrst. Teeme 10 minutit, teeme aknad lahti korraks ja... Aitäh, Peter! Nii, aga siis hommikupooliku teises pooles sukeldume Eesti poliitikasse, Eesti majandusse ja tegeleme Eesti siseste küsimustega. Teises pooles räägivad meile omi kogemusi ja omi mõtteid kaks vaieldamatut Eesti suurkuju poliitikast. Eiki Nestor ja Urmas Reinsalu. Ja nendega hoiab siis tempot Mait Palts, kes on meid võõrustav organisatsiooni juht. Aga enne kui me raske kahurväe juurde liigume, alustame siis natukene kergemate meestega. Et meie omad mehed Rannar Vassiljev ja Martin Kukk räägivad sellest, et mida meie siin teeme. Et eks sellel ole ka, põhjus, miks me täna siia kokku tulime. Nii et Martin ja Rannar, olge head! Kerge korvpalli.
põrand on teie. Aitäh, mina olen Martin ja esindan siis kergekaubu väga. Meie tänase nii-öelda ettekande teema on see hästi lihtsustatult rääkida, kuidas moos komisisse saab. Et kui täna sellise Eesti-Euroopa liidu teemade üks osa on, kas üleüldse ühel ettevõtjal või siis organisatsioonil on võimalik kuidagi moodi üleüldse mõjutada seda keskkonda, mis meid ümbritseb, siis lühike vastus on jah, on küll. Aga see saatan peitub alati detailides. Nagu eelkõnelejad mainisid, siis järgmisel aastal on kahed valimised tulemas. Märtsi alguses on tulemas parlamendi valimised Eestis, mis siseriiklikus kontekstis on märksa tähelepanuväärsemad ja olulisemad kui eurovalimised, aga esimest korda Eesti Vabariigi ajaloos on siis eurovalimised ja parlamendi valimised niivõrd lähestikku, et täna võib väga selgelt väita, et see, milliseks kujuneb parlamendi valimiste tulemus, väga paljuski kindlasti mõjutab ka Euroopa Liidu valimiste käiku. Ja mida või keda peaks see kõige rohkem nagu huvitama, siis kuna me täna siin kaubanduskohas oleme ja räägime eeskätt ettevõtjate vaatevinklist, loomulikult on olulised, väga olulised ja kõige olulisemad nii-öelda kodanike ja nii-öelda valijate huvid, siis tegelikult väga paljuski on ka mängus ettevõtete ja organisatsioonide huvid, et milliseks nad soovivad kujundada oma riiki ja seda ümbritsevad majanduskeskkonda. Nagu me teame, siis väga palju on lähiminevikus juhtunud sellist, mida võib käsitleda sõnaga ettearvamatu. Väga paljud sellised trendid ei ole enam toimimas seda moodi, nagu nad on varasemalt toiminud. Väga paljud valimistulemused ei ole läinud nii nagu suur enamus või laiem üldsus eeldas. Seetõttu ka Eesti järgmiste valimiste kontekstis meie soovitame pigem olla valmis ootamatusteks, sest see annab võimaluse siis ka oma huvisid paremini kaitsta. Selline väike meeldetuletus, see on Emori uuring, kui me räägime parlamendi valimistest, minu hinnangul Emor on uurinud Eestis valijate eelistusi senimaani valimistulemustega võrreldes kõige täpsemalt. Ja üldiselt see eksimuse veamäär on üsna väikene. Ja kui me vaatame, et täna maikuu ja järgmiste valimisteni Eestis on jäänud oluliselt vähem kui aasta, siis sellest tänasest seisust on võimalik juba teatavaid järeldusi teha, aga kindlasti need järeldused ei ole sellised, et me teame, kes moodustavad järgmise valitsuskoalitsiooni. Kõik need uuringud on ju alati tahavaate peegel, seetõttu see, mis saab järgmise 9-10 kuu jooksul, tegelikult saab määravaks ka selles, milliseks kujuneb järgmise 4 aasta seadusandus. Ja lühidalt sissejuhatavalt pärast praktikud hilisemas paneelis oskavad ilmselt täpsemalt ja konkreetsemalt rääkida, mis on neil plaanis, aga kes valmistab ette siis selle agenda ja kuidas valmistatakse seda agendat ette järgmiseks 4 aastaks. Et ära see seisuga hästi lihtsustatud, need näod on siin ees, kes on need juhtiv vastutajad järgmise 4 aasta õigusruumi kujundamisel ja riigi kujundamisel. Loomulikult see pilt on oluliselt keerulisem, et igal erakonnal on omad vastutavad valdkonna inimesed, omad vastutavad programmi koostajad. Aga tegelikult laiem üldsus küsib lõpuks nende käest, et kuidas nüüd siis nii läks või kuidas nüüd siis nii hästi läks. Ja, aga samas ei ole see nii, et ainult partei liikmed ja erakonnad neid nii-öelda agendasid või kavasid paika panevad. Et see on üks oluline müüt, mille ma julgen siin kohal ümber lükata, olles olnud varasemalt ise ühe erakonna programmi kujundamise juures, et erakondadel on jubedalt palju kuskil tagatoas on ideid, et mida teha või millised plaane siis järgmise 4 aasta jooksul ellu viia, et ei ole.
et eks need erakonnad ka väga suurte kõrvadega tegelikult käivad mööda Eestit tänasel hetkel ringi ja otsivad neid häid ideid, millega siis kuidagi nagu eristuda ja järgmisel neljal aastal omale ka tähelepanu saada. Aga ma annaksin siin kohal sõna Rannarile, kes räägib sellest, kuidas siis see kõik nii-öelda teoreetiliselt välja näeb. Ja, et me oleme visandanud siia sellise hästi lihtsustatud skeemi, et mis siis, kuidas üks poliitiline õigusakt siis võiks tekkida nii-öelda sünnist või sündida ja siis kuidas ta jõuaks siis nii-öelda sellesse faasi, kus ta tegelikult selleks õigusaktiks muutub. Martin rääkis ka nüüd programmide koostamisest, et tegelikult sellise poliitilise õigusakti elulugu on tegelikult üsna pikke ja tegelikult ütleme üldiselt algab ikkagi just sellest faasist, et see idee selleks, et ta jõuaks siit edasi järgmistesse punktidesse, peaks ta kõigepealt olema siin, sest neid teisi mõtteid, mis tekivad juurde selles protsessis, kindlasti on võimalik tekitada erinevates nendes faasides, aga üldiselt need, mis on suuremad ühiskonda rohkem kujundavad poliitilised otsused, need tegelikult hakkavad ikkagi siit pihta. Ehk siis kõigepealt peab see õigusakt olema või see tulevane õigusakt olema kuskil kellegi erakonna programmis. Kui kellegi on huvi näiteks kanepit legaliseerida, siis ma soovitan rahvalt minna küsima selleks mandaati, ilma selleta seda suure tõenäosusega teha ei ole võimalik. Tõenäoliselt küll, jah. On see siis kanepi legaliseerimine mingi muu küsimus, aga kindlasti on hea, kui see leiab ka laiemalt käsitlemist erinevates programmides. On võimalik, et siia lõppfaasi, siia jõuab asi, mis on või mõte, mis on ainult ühes programmis, aga kindlasti tõenäosus on suurem, kui ta on mitmed erinevalt erakondade programmides. Siis sealt edasi järgmine filter, et see on nii-öelda esimene filter, mis siis tehakse erakondade poolt. Teine filter on see, kus on tegelikult oluline see, et see võiks leida, kas see idee on siis mõne erakonna jaoks väga oluline või siis on see laiem kandepind, et on oluline mitme erineva erakonna jaoks. Siis on tal lootus jõuda siia etappi. Siis vahepeal muudustatakse ära valitsus ja pärast seda, mis on võib-olla tegelikult vähem üldist tähelepanu leidnud etapp, on valitsuse tegevuskava või siis tegevusprogrammi koostamine. Ja miks ta tegelikult oluline on see, et tihti need mõtted, mis on koalitsioonilepingus, leiavad oma selle täpsema sisu just selles samas valitsusprogrammis. Ka sellega koos, kes selle eest vastutab, millest see täpselt koosnema hakkab ja ka see aja, potentsiaalne ajaraamistik, mida see juhtuda võiks. Et kui näiteks viimases praeguses valitsuse tegevusprogrammis on kirjas nullbürokraatia projekti rakendamine, või elluviimine, siis tegelikult seal oli terve hulk erinevaid ministreid, kellele üks või teine osa sellest rakendamisest kuulus. Seal oli justiitsminister, mäletan, oli seal hulgas, oli majandus- taristuminister, tervise- tööminister, riigihaldusminister, terve hunnik erinevaid ministreid, kuigi tegelikult koalitsioonilepingus on tegu ainult ühe lühikese lausega. Ehk siis teise sõnu, see, milline see valitsuse tegevuskava saab olema, on tegelikult lõpuks päris oluline selles kontekstis, et mis siis lõpuks sellest ideest praktikas välja tuleb. Ja tihti see, milliseks see kujuneb, võib olla ettevõtja jaoks vähemalt sama oluline kui see idee üldiselt. Ja sealt edasi, jah. Korra tulen selle koalitsioonilepingu sõlmimise juurde tagasi, et kui Rannar ütles, et on hästi oluline, et kui üks konkreetne idee võiks olla mitme erineva, et on oluliselt suurem tõenäosus, et anda mitme erineva liikumise või meie erakonna nii-öelda programmides sees, et siis sellisel on oluliselt tõenäosem, et see nii-öelda ka ellu rakendub, siis see on küll tõsi, aga demokraatia nii-öelda võlu ja valu on see, et kui mingis kombinatsioonis parlamendis, näiteks ma rääksin siin naljaga pooleks enne kanepi legaliseerimisest, siis kui üks konkreetne erakond, kes tingimata sinna valitsusse tulevad parlamendi koosseisu nii-öelda eripäradest peaks saama, selle välistab siis suure tõenäosusega see nii-öelda vähemuse jõud ikkagi tihtilugu kaalub ka üles need enamuse tahted demokraatikus riigis, et ka selline väike... Jah, ja tegelikult isegi kui see idee on siia jõudnud, siis see ei ole veel lõpun kindlust, et ta ka siia sellest õigusakti jõustamisfaasi jõuaks,
sest vahepeal toimub veel pikk ja väga põhjalik protsess, mille lühidalt kokku võib siis võtta sellega, et see on õigusaktide väljatöötamine ja siis pärast kogu see menetlusprotsess, mis tegelikult võib võtta väga, väga pika aja. Ja ehk siis see, kuidas jõuda siia, on üsna pikk ja põhjalik protsess, aga suurem tõenäosus siia jõuda on tegelikult alustada siit. Teoreetiliselt on võimalik ka mujalt, aga see on kõige, üldiselt kõige efektiivsem ja tõenäolisem tee. Üks konkreetne näide, ma nüüd täpselt ei teagi, kuhu see tänaseks hetkeks on jõudnud ja meil disclaimer on see, et meil ei ole ühtegi tööalast huvi sellega seoses, nii et sellest on vabalt rääkida. Tulid mehed kokku, hakkasid Saarema silda ehitama. Iseenesest tänuväärt mõte ja erainitsiatiiv on oodatud, aga see protsess, et kui see ühel hetkel jõuab nii-öelda sellisesse nagu faasi, et see ka kuidagi moodi nagu rakendama hakkab koosneda nagu nii paljudest erinevatest etappidest, et neil meestel ja naistel, kes sellise protsessi ette võtavad, peab jätkuma piisavalt palju visadust ja närvi, tulla aknas sisse, tulla korstnas sisse, nagu enne mainitud, ja veel seda teha mitu korda. Ja siis me leidsime juhuslikult interneti avarustest ühe vahva tabeli. See on mingil määral meile mõlemale teatud aja tagant tuttav. See on selline kokkuvõte sellest legendaarsest Exceli tabelist, millega väidatavalt riiki juhiti. Kuidagi on ta sinna netti jõudnud, et ei tea, mis moel täpselt, aga täiesti avalik materjal, kui googeldada. Ja siit me tahaks tuua kaks näidet, me üritame küll seda teha tempokalt, et Martin, sa tõenäoliselt tahad rääkida sellest esimesest. Jah, niimoodi, et see on see kurikuulus tabel, mis sisuliselt on koalitsiooni lõpingu sõlmimise aluseks. Ja see ei ole mingi saladus, et poliitikud konsulteerivad rahandusministeeriumiga selleks, et oma valimislubadusi kuidagi moodi hinnastada ja lõpuks, kui on eesmärk saada eelarve tasakaalu, siis peab see kuidagi mõistuspäraselt ka tabeli kujul nagu olemas olla. Üldiselt mina isiklikult olen Exceli usku ja seda ei maksa kuidagi nagu alaväristada seda, et sellised tabelid tehakse. Aga üks konkreetne näide, mis ilmestab siis seda nii-öelda eelmist jada, mida Rannar kirjeldas, on näiteks majutusteenuste käibemaks. Nimelt teatavasti ka 2015. aasta eelselt kehtis majutusteenustele käibemaksu erisus. See nii-öelda siis, kui sa lähed hotelli, siis sa ei maksa mitte 20%-list käibemaksu arvet, nii nagu mujal teenuseid tarbides võid 9%. Ja Reformierakonna valimisprogrammis oli punkt sees, mis ei rääkinud otseselt käibemaksu erisusest majutusteenuste puhul, aga seal oli üldine printsiip kirjas, kus on seisukoht, et üldiselt meile need maksuerisused väga ei meeldi ja me pigem sooviksime neid kaotada. Ja sellest tulenevalt, kui alati valitsus poliitikud kogunevad ja koalitsiooniläbirääkimised käivad, siis selleks, et neid ilusaid lubadusi, mis on siis kulude poole peal, katta, selleks on vaja leida ka tulusid ja see voor nii-öelda valitsusläbirääkimisest alati on selline kõige piinarikkam ja ebapopulaarsem. Ja suure tõenäosusega siis mainitud erakonna nagu survel, see, mitte survel, aga ettepanekul see maksuerisuse kaotamine sinna sisse sai ja see sai teatavaks ka siis nii-öelda hotellipidajatele ja turismiettevõtjatele. Ja isegi kui see koalitsiooni läbirääkimistel ka kokku lepiti, siis selle rakendamine valitsuses ja parlamendi tasemel ikkagi kujunes üsna nagu problemaatiliseks, sellepärast, et nii ühe kui teise kui kolmanda erakonna esindajad siis hakkasid kahtlema sellesse, et kas ikkagi peaks seda käibemaksu erisust ära kaotama. Lõpuks jõuti kompromissili, et see käibemaksu erisus jääb 14% juurde. See ka seadustati ära. Aga see ei ole veel kõik. Et see vahepeal valimiste vahelisel ajal täiesti demokraatlikus riigis täiesti normaalne olukord tuleb uus valitsus. Ja uue valitsuse valitsusleppes oli kirjas, et see käibemaksu erisus tuleb endisel kujul taastada. Mis ka tegelikult tänaseks hetkeks on jõustunud.
Mida ma tahan öelda? Ma tahan öelda seda, et isegi kui üks või teine või kolmas ettepanek on valitsusprogrammi, valimisprogrammides kirjas, siis elu teeb ikkagi 4 aasta jooksul terve rida korrektuure. Ja mis tähendab seda, et neil ettevõtjatel, kes soovivad oma huvisid esindada, ja ma selles mõttes võtan hotelli ja majutusmeestel mütsi maha, et tegelikult see töö, mida nemad nagu tegid oma seisukohtade selgitamisel, oli väga tubli töö, et isegi kui see asi on valimisprogrammis kirjas, ja isegi kui see valitsuskoalitsiooni leppes kirjas, isegi kui ta on seadustatud, siis tegelikult midagi siin vabariigis kivisse raiutud ei ole ja see ongi demokraatliku riigi väga nagu oluline tunnus, et alati on võimalik, kui väga, väga tahta ja üldsuse huvid selle sinu ärihuviga kokku langevad, siis mägesid liigutada. Jah, ja ma toon kiiresti veel ühe näite siis nii-öelda positiivse poole pealt või mis peaks olema positiivne või mida arvasid erakonnad, et on positiivne. Ehk siis see on siin all sotsiaalmaksu langetamine 1% võrra. See oli Reformierakonna ettepanek ja Reformierakonna suur valimislubadus. Reformierakond võitis toona valimised ja moodustas valitsuse, aga vaatamata sellele ei olnud võimalik seda langetamist teha rohkem kui 1%, kuigi Reformierakonna valimisprogrammis oli see 2 korda suurem. Ja põhjus kindlasti ühelt poolt see, et see rahatabel peab kuidagi kokku jooksma, aga teiselt poolt on väga suur küsimus see, et kas see konkreetne ettepanek, konkreetne idee on prioriteetne ainult ühele erakonnale või mitmele. Kui siin oleks taga olnud rohkem toonaseid koalitsiooni partnereid, kes oleks öelnud, et jah, et see on ka nende jaoks prioriteetne teema või kõige olulisem teema, siis kindlasti oleks siit võinud see protsent oluliselt suurem olla. Ehk siis lõpuks see, et mingisugune idee on valimisprogrammis selle erakonnal, kes ka selle võidab valimised ja pärast moodustab valitsuse, ei pruugi tähendada seda, et see lõpuni jõuab ka sellesse faasi nii nagu see on kirja pandud. Eks siis meie lühike sõnum kokkuvõtvalt on see, et midagi, mis on valimisprogrammidesse kirjutatud, ei ole kivisse raiutud, aga samal ajal, kui te olete piisavalt järjepidevad oma huvide esindamisel, siis on võimalik ka neid huvisid realiseerida eeldusel, et see läheb kokku üldsuse huvidega. Ja reeglina on küsimus ettevõtjate ja ettevõtlussektorite teadlikkuses ja üldiselt Eestis ja mujal maailmas ma arvan ka kehtib see reegel, et kui sa ei küsi ja oma ideid ei paku, siis keegi teid iseseisvalt ka esindama ei hakka. Aitäh! Nii, aitäh Martin ja Ranna! Ma olen 2 kätt on püsti, kas keegi soovib veel, enne kui me siit edas liigume, aga olge head! Tõenäoliselt ettevõttel läks energia ära, et seda tagasi saada ja ei tähelepanu, et turisti sealt ei tuua. Tõenäoliselt ka meie siin esingi turismiesinde kadus ära sellega rääkima, et Soome koos, et teha aastu, et tõenäoliselt on päästi oluline avatud. Suhtleme ka riigi sees, et on võitlisida selle käivaksuse tegelikult on nagu võib-olla teine asja ei tegema. See on ka see riigi selle omavahel näge, et kogu suurema mõjutada. Ma võiksin natuke võib-olla sellise filosoofilise kusetlike küsimuse, et kui te hävite valimisprogrammi lõpukupanekust, siis minu mulje on see, et Eestis ja Euroopas igal pool, kui otsitakse ideid valimisprogrammi ja otsitakse asju, mida võiks reguleerima hakata, nagu otsitakse võimalus tuua uusi seadusi keelmise. Aga mida teha sektorina, mina esitan jää kogunustakule, kui tegelikult sinu unistus on see, et üks süsteem modellida, et oluliselt vähemaks võtta, kui seda liikliku bürokraatia, siis selle osaks on kõik. Need saa kogunustsektorist Euroopa Liidus on erinevad määrad, aga võiduma 6-6% meie aasta käigus ka bürokraatik kohustuste rektusele. Päris suusus, mõnes on 3 korda suurem kui vastu margina. Et mida, et selline olukord on üks asja,
mõttes, et kas või vaadata seda sama, see on käinud läbi mitmevalitsusprogrammi, et kas või sama see nullbürokraatia teema, et tegelikult kindlasti on avalikuses ja ma usun, et ka poliitikutel ja ma arvan, et tegelikult ka paljudel ametnikel on ikkagi see ootus või valmidus olemas, et mingisuguseid seda reguleerimist, millel puudub tegelikult väärtus ühiskonnas, seda vähendada. Pigem on küsimus, kuidas seda presenteerida nii, et see poliitikutele tundub ahvatlev ja kuidas seda presenteerida nii, et see on avalikuses oluline teema. Et ta ei jää lihtsalt ainult selle ettevõtja nii-öelda keskseks mureks, vaid see viis, kuidas seda esitletakse, on laiemal üldsusele kordamine. Kui on mõte ja on ettepanek, siis on väga mõistlik seda ka vormistada A4-le või vähemale. Nii, Evelin. Teine ja ilu siin ka Euroopanamise kuduline rõhutusele parlamenti rolli ja minu küsimus on teid, et kui te olete need valmis, et see on saanud tagasi, eks ju, et välja töötamine ja menetlemine, et see on iga ümmatune, iga abstraktne, et äkki natuke kui ma teelite neist, et teid ka, mida parlamenti poolel, no tasuks arvestada või olla valmis või et nagu me teame, siis isegi palju asju, mis seal esimeses otsas korusse läheb, saad teist otsas ei tule üldse välja, mis seda läheb olnud või valmistused ja nii edasi. Ma arvan, et see on hea võimalus siis juhatada see järgmine seltskond, arvestades, et meil on ajaga ka natukene kitsas, kes kindlasti oma pikaajalise kogemuse ja hetkepositsioonidega suudavad päris hästi kommenteerida täpsemalt, mis ta juhub nii valitsuses kui parlamentis. See kõik teoorias oli, et praktika lähtub küll teooriast, aga ei ole ju mingisugune ebataavaline sündmus see, kui kuue parlamendi saadiku poolt andakse sisse seaduseelnõu näiteks ja see võibki saada lõpuks ka parlamendi poolt vastavalt, see ongi parlamendi roll. Et jah, see võtab vähemaks seda poliitika ette aimatumust, mis minu jaoks on see selles saamas nagu ka Eesti puhul mingisugune väärtus, et valin teada laiastatus, kuhu suunas järgmise paari aasta jooksul nagu riigi liigub. Aga see samas ei ole ka ju mingisugune teoreetiliselt on ju kõik need nii-öelda vahepealsed hübriidvariandid ka võimalikud, et ka võib tulla minister hommikul ärkab, ütleb, et mul on selline mõte, ma lähen valitsusse, kui valitsus selle heaks kiidab, siis ta läheb sellega parlamenti ja see ei ole ju kuidagi ebatavaline, et seda võib ka juhtuda. Nii, aitäh Martin ja Rannar. Ja noh, Evelin, me niipäeval kohtusest kõik, aga väike. Aga nüüd Eiki, Urmas ja Mait, et olge hea. Teil on kolmeks vaja jagada kahte mikrofoni. Ja ma annan siis juhtimisotsa üle Gerrit Mäesalule. Perfektne olukord. Meil on olemas valitsuse esindaja, riigikogu esindaja, ja ettevõtlusorganisatsiooni esindaja ja lobi ettevõtte esindaja. Nii et klassikalise lobi suhte kõik koostisosad on olemas. Ja mis veel eriti hea on see, et lobi ettevõtte saab siis kehtestada või vähemalt üritada kehtestada agendat. Aga nüüd kui kõik on saanud veeklaasist kätte, alustame kiire ja konsentreeritud küsimuse ja vastusega, et kas Eestis tuleks lobi reguleerida ja kas professionaalseid lobiste on vaja. Ja alustab loomulikult vastutav ministeerium, ehk justiitsministeerium. Palun. Kuulge, milleks te siis olete kokku tulnud? See on ju Miltonit reklaamiline. Niim selgelt, et mehed annavad sõnumi, meie kaudu on võimalik asju vajada.
Geri, IRL-i endine pressiesindaja, kes on Rannar Vassiljev, endine sotside minister, Rander Läts, sotside peasekretär, Reformierakonnast Martin Kukk, endine Reformierakonna peasekretär. Huvitav küsimus, kus on Keskerakonna partner selles lobifirmas? Aga tõsiselt rääkida Eesti lobi nii-öelda suured staarid, kes on olnud esimeses põlvkonnas. Ansas Luik, vaieldamatult, vähemalt pronks. Toomas Luuman, siit samast majast, vaieldamatult ka esikolmikus. Ja Jüri Raidla. Et küsimus, kas neid keegi suudab õiguslikult ohjeldada? Võimatu ettevõtmine. Luik ja Lumanit Raidlat, eks ole. Aga tõsisemalt rääkides, siis eelmine nädal valitsus kiitis heaks uue korruptsioonivastase strateegia ja seal sees on ette nähtud mitte lobifirmade reguleerimise initsiatiiv, küll aga järgmiseks aastaks kohustus Justiitsministeeriumile välja töötada teatud reeglid nii õigusloomes osalevatele ametnikele kui erinevaid siis ressursiotsuseid langetavatele ametnikele, kuidas nad suhtlevad huvirühmadega. Ja see tegelikult on küll kaks asja. Et esimene põhimõte, mis nende reeglite paikapanemise ja arutelu eelduseks on, et erinevatel huvirühmadel pretendeerivad nad siis valdkondliku avaliku huvi esindamisele või konkreetse äriühingu huvide esindamisele, et neil peab olema esiteks võimalik trackida, kes nende konkurentidest on ka käinud asjameeste jutul. Ja teiseks, neil peab olema minimaalselt samasugune võrdne positsioon, kui et oma ära kuulamiseks, kui üks positsioon, väga paljud, kui me näeme, et põhiline valdkond, kus see lobi on, reguleeritud valdkonnad, eks ole. Et selles valdkonnas peab olema ka neil õigus saada jutule. Nii et pigem ma ütlen, et neid reegleid, mida me vajame, vajame selleks, et usaldusväärsust oleks rohkem, et on selge, et otsustajad ei aja kellegi konkreetse huvirühma asja või konkreetse ettevõtte asja, et teiseks anda just nimelt huvirühmadele kindlust, et neil on õigus teada, kes nende konkurentidest on käinud asju ajamas avaliku võimu esindajate seas. Ja teiseks õigus ka ära kuulamisele. Ja ma arvan, et see on see lähtekoht, nii et vastus on jah ja ei. Ma arvan, et ei ole mõtet hakata reguleerima neid, et kellele kaubandustööstuskoda elistas ja sundida neile peale mingid reegleid. Aga küll on mõtet, et paika panna selged käitumisreeglid, mida me ootame avaliku võimu teostavatelt inimestele. Täna reguleeritud, et valitsuse tasandil ammu Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse järgi ka nüüd. Ja tõesti see ei käsitle mitte siis lobifirmade vahendusel toimuvat suhtust, vaid käsitleb kodanikühenduste suhtust parlamendiga. See on olnud võitlus mingil määral parlamendi sees ja minu mõelest see on nagu laiem teema. Et infoühiskonnas ei ole võimalik parlamendi teha nii tööd, et ta pidevalt ei suhtle kodanikühendustega. Meil on see nüüd kodukorras mõne aasta olnud. Ma olen huviga jälginud igakord teisel lugemisel, kui komisjonid teinud on. Võin öelda, et täna on ka komisjonide praktika veel natuke erinev. Mõned kutsuvad kõik erinevad huvirühmad komisjoni koosolekule, mõned piirduvad kirjalike arvamuste küsimustega, nii et praktika on erinev. Aga kindlasti on ta suurenenud, et Eesti Riigikogu kõige tugevamad partnerid on Kaubandustööstuskoda, Eesti Tööandjate Keskliit, Eesti Ametühingute Keskliit ja väga tubli on Eesti Puuetega Inimeste Koda. Need neli ühendust on väga selgelt niisugused tugevad partnerid Riigikogule. Ja see on lausa kohustus kõigil komisjonidel, kui eelnõu tuleb Riigikogu suurde saali teisele lugemisele, ära kirjeldada, kellega kohtuti, kes mida arvas, millised ettepanekuid mõeti vastu ja näiteks kui mõni muudatus on läinud kellegi ettepanekul läbi, siis on ta kirjas. Mis nüüd reeglitesse puutub, siis sellest parlamendist on üks kurb näide, et meil on üks rahvusvaheline ka, suur ühendus nimega Greco, kes jälgib kogu seda võimaliku korruptsioonijohtu ja ka tema on annud teatud soovitusi Eesti riigile. Ma pean ütlema, et need soovitused iseenesest sobivad suurepäraselt Europarlamenti või kuskile maailma suurde parlamenti. Meil Eestis nende üks ühele
ülevõtmine tekitaks, ma ei tea, koomilise olukorra väga sageli. Et piltlikult öeldes, et kui ma siit ruumist ära lähen, ma peaks minema teatama Toompeal vastavale komisjonile andma seminarist osa võtnute nimekirja, et ma sain teie kõigiga kokku. Et see oleks natuke koomiline Eesti suguse väikse riigi jaoks. Ja Riigikogus oli siin Artur Talviku juhitud komisjonil katse midagi siis teha parlamendi liikmete jaoks lobireeglite asjus. See katse tänu härrasmehe olematule poliitilise kogemusele oli totaalne läbikukkumine. Et, selles, teate, meil on siis olemas selline dokument nagu Riigikogu liikme hea tava, mis on niisugune dokument, kus on ilusasti kirjas, mida siis Riigikogu liikmed võivad teha, millest nad hoiduvad, mida nad ei tohiks teha. Ja teine dokument, mida te kõik tunnete, on teie enda maksudeklaratsioon. Ja see välja pakutud Riigikogu vanemate kogule välja pakutud dokument nägi välja, kui siis, et kui see hea tava on nagu essee, siis see oli, siis maksudeklaratsiooni sisse oli kirjutatud essees. Ja see nägi nii jube välja, et vanemate kogu üksmeelselt palus komisjonil see asja üle vaadata ja kirjutada näiteks lobireeglite hea tava oma ette, et kui seda meil on vaja. Ja seda nad nüüd kirjutavad 2 aastat ja siiamaani ei ole veel mina seda dokumenti näinud, nii et see asi nagu toppab. Aga isenesest mina näiteks toetaks seda ja vanemate kogu liikmed kõik toetsid seda, et selline hea tava lobireeglite suhtes võiks olla, aga kindlasti ta ei peaks olema siis mingi selline dokument, mis on bürokraatlik, formaalne ja mida keegi täitma ei hakka. Ma ei tea, räägi, kuidas sul läheb siis. Aitäh, Heiki. Ei, nüüd läheb kenasti, aga no, võtta, mulle ikka meeldib sellest, et puhkudel küsida lihtsalt, et mis probleemi me sellega siis nüüd lahendama hakkaksime. Et ma saan aru, no Urmasele anti juba teatud probleem ette ja tuleb hakata lahendusi välja mõtlema, aga no, eks selles mõttes on ju erinevates riikides ja ühendustes üritatud midagi sellest teha, mingi regulatsioone, mingi registreid, kõik võimalike muid asju. Ja mina austuses ei tea, et need kuskil nüüd midagi palju sisuliselt paremaks oleks teinud. No, mest paljud on puutunud kokku ka kindlasti Euroopa siis komisjoni juures oleva registriga. No, mina ei tea, mis selle suurem väärtus on kui see, et me kord aastas peame seal mingisugust numbrit võib üle vaatama ja kinnitama, et kõik on õige. Et kas see välistab selle, et keegi kuskil sauna laval räägib toredalt ja põhjendab ära, miks on ühte või teist asja vaja reguleerida ja siis Eesti kontekstis minister pühapäeval mõtleb järele ja esmaspäeval läheb, ütleb, et teeme ära. No, ma arvan, et ei välista. Selles mõttes need registrid ja regulatsioonid, mis siiamaani on ka erinevates riikides tehtud, no, minu arvates tegelikult pigem on selline suures laiast plaanis ikkagi asendustegevus ja mingisuguse täiendava regulatsiooni või bürokraatia tootmine. Et järgite Eestisuguses ikkagi väikeses ja hästi läbipõimunud ühiskonnas, no, mina ei näe ühtegi lisandväärtust või hästi, mida see aitaks meil teha kuidagi paremini. Ma toetan ja kaubanduskoda on ka alati toetanud kõik võimalik asju, mis tõesti kuidagi protsessi läbipaistvust aitavad parandada. Seda, et meil ei oleks Riigikogus ettepanekuid või kuskil ka ministeeriumites ettepanekuid, meil puudub autor. Ehk igal asjal peaks olema allkiri all ja nimi, et kes selle koostanud on ja loomulikult ka see, et mida ta siis püüab lahendada. Aga noh, et hakata nüüd kuidagi reguleerima seda protsessi,
või veel vähem, no siin kuidas Milton või Meta või keegi teine büroodest või advokaadibüroodest. See pilt on täna hästi, hästi kirju, kes üritavad oma klienti esindada, et mida nad teha võivad, kus käia, kellega kohtuda. No, mina ei usu, et see mingit reaalset tulemust annab. Küsimus on, ma olen nõus selle, aga avalikkusel, eriti konkurentidel, peab olema õigus teada, et mis on see sisend mingile konkreetsele ettepanekule, mis on lauda tulnud, mida siis need erahuvi esindajad on andnud. Ma arvan, et see õigus avalikkusel on ja seda peab raporteerima loomulikult või osundama sellele loomulikult see avaliku võimu teostaja. Siin räägiti, slaidid olid 4 kuuli, et kuidas seadused saavad, kuidas see vorst tehakse. Tegelikkuses kõige ohtlikum periood ei ole ju mitte pärast valimisi, vaid on enne valimisi. Kui ma kõnelen 2 kuud varem, kus on valitseb tohuva tohu. Koalitsiooni distsipliin lõdveneb, siis tegelikult poliitikud käivad ringi, teevad, mis on nende kohus, jagavad reklaame nõnda edasi ja mis siis parlamendisaalis toimub 30-60 päeva perspektiiv. See on kõige riskantsem, seda teile Miltoni esindajad ei rääkinud. Et vaatame juba praegu, et on laual on tulnud eelmisel nädalal, tuli see sama vähemusaktsionäride eelnõu. Kõik ju teavad, see ei ole mingi abstraktne äriõiguse muutmine, see on ju puhtalt PLT vaidlus. Tegelikult käib, kas seal on siis Kovalenko või Perman, selle üle arutatakse. Teine küsimus on Reformierakond algatas mõned näed tagasi see sama apteegituruseadus. Jällegi 2 grupeeringuteks, ole Tamro versus Magnum. Jällegi. Ja neid asju ma ütlen, et me näeme pakkide viisi. Me näeme neid kusagil järgmisel sügisel konkreetsete ühes või teises suunas, mis ei tähenda, et see mingi initsiatiiv konkreetsel asjal ei pruugi ole legitiimne, aga asjade realiseerimiseks välja käidud ettepanek. Samamoodi nagu see sama sõõrumaseadus, taastuvenergia asi. Parlament võttis selle vastu vist 14 päeva enne valimispäeva. Ja et väga ohtlik on seadusandliku tegevust viljeleda vahetult enne valimisi. Urmas, kuidas, kui keegi teeks, ütleme oletame, et tuleb aina regulatsioon, et kõik on vaja panna kirja, kõik on vaja muuta hästi läbipaistvaks, kui keegi käib kõige kohtumas või esitab mingid mõtteid, et see tuleb fikseerida, ma saan, see on see mõte, et ütleme, kui toiduliit läheb maaeluministri juurde, räägib midagi, siis ütleme, et põllumajandus, kaubanduskoda või kaupmeeste liit peaks saama teada kohe, et mida ta nüüd siis seal rääkis, et käis. Et siis tal peaks olema lambike põlema, et läheb ka ruttu rääkima midagi. Aga kuidas see ikka reaalselt toimima hakkab? Et mina ei kujuta seda väga ette. Meil ei ole selles mõttes probleemi, kes avalikult tegutsevad, ei teenusmajanduskojal esindatud organisatsioonidel, ega meil. Me tõesti, kui me midagi kuskil ütleme, saadame kirja, kirjutame sinna alla, et kes see, mis asja me lahendame, kes on esitanud. Ei lähe siit majast välja ühtegi paperit, kus ei ole minu allkirja all. Ja ma tean, millega me tegeleme, miks me seda esitame ja kõik on avalik, ka avaliku registrite kaudu. Ja ma arvan, et probleem tegelikult tuleb just seal, kus ongi kellegi väga teravad erihuvid ja seal puudub ka motivatsioon neid huve võibolla kirja panna. Võtta see sama väike aktsionäride kaitse eelne. Seal ei ole poolt sõnagi mainitud sellest vaidlusest, mida sa enne nimetasid. Ma olen siin kord valve, et kuna valitsus esimene tõi välja ohtlik vaja parlamendi, sest siis parlamendi esindaja saab kommenteerida, kuidas see ohtlikud asjad juhtuvad ja seletada ka laiemale publikule, et mis siis toimub seal. Kõigepealt ma teen paar täpsust. Minu mõelest valimisteaeg, see on nagu justiitsministri sügav eriarvamus. See ohtlik aeg on tegelikult seal kogu aeg, kui keegi peab seda ohtlikuks. Kui keegi seda peab ohtlikuks, jah, kui Viloosust siin tsiteerida, siis on alati oht, kui parlament kokku tuleb. Valimiste mõjutamiseks on kõige parajam aeg praegu, kui erakonnad kirjutavad oma valimisprogramme. Ja see ei ole mingi saladus, et väga paljud ühendused käivad täna erakondadega kohtumas ja räägivad oma ideedest. Ja see ei ole ka saladus, et kui erakondadel on ideed, siis nad ka kontrollivad nende huvitatud ühenduste peal, kas üks või teine sobib. No ma ei tea, me oleme kohtunud alates koolinoorte liidust, kellel on kindlad omad huvid kuni Finance Estoniani, kellel
tuli välja, toetab meid nii mitmeski küsimuses, meil oli hea meel. Ja mis on nagu asja avalik pool, siis siin ma ikkagi maitsin nagu vaidleks, et sellised ettepanekud, millel ei ole autorit, sellised ettepanekud Riigikogu ei aruta, me ei aruta anonüümseid ettepanekud. Kui sa hoolega alt loed, siis heal juhul kõige anonüümsem on sinna kirjutatud näiteks majanduskomisjon või rahanduskomisjon või keegi teine. Ja sellel komisjonil on ka esimehed olemas. Nii et anonüümseid nagu ettepanekud selles mõttes Riigikogu ei menetle. Küll aga võib alati tekkida küsimus, et kus või teine idee sellel komisjonil tekkis sellise ideega välja tulla. Ja võt siin ei ole paraku on olukord selline, et ma siis, kas ma kirjeldaks, et kui on mingi lahendamata asi, siis ei saa välistada, et kui me siit uksest läheme täna välja pärast seda üritust, siis me Reinsuluga hakkame omavahel vestlema ja siis me jõuame mingisuguse järelduseni, võt näed, nii saab selle probleemi lahendada. Ja sellist olukorda isegi füüsiliselt ei ole võimalik välistada. Et no, kui siin mingi müüdi järgi valitsus moodustati suitsu nurgas, siis saate aru, et lihtsalt kaks meest ajasid juttu. Nii et sellist asja nii nagu ära ei hoia mitte kuidagi. Aga Riigikogu töö iseenesest on puhtal kujul avalik. Et siin ma küll tuliselt toetan eriti, kuna ma olen ise olnud nagu rahanduskomissionis pikki aega, kui ma veel tohtisin komissioni kuuluda, et siis väga sageli juhtus nii, et kui huvitatud osapooli ei kutsutud, siis nii mitmedki nende nagu tehtud ettepanekud muutusid, ütleme siis, eelnõu algata ehk valitsuse ja komissioni koostes millekski muuks. Ja minu meelest oleks alati sellisel juhul olnud viisakas küsida, et mida siis selle ettepaneku sisuline autor nagu sellest arvab. Aga aegade jooksul on asi läinud paremaks ja ma kardan, et poliitikud enam ei karda ka seda avaliku arutelu komissionides sellel lihtsal põhjusel, et aeg on selline, et inimesed tahavad olla valida teatud küsimuses anda oma häält iga päev ja see võimalus peab neil olema. Ma nüüd tuleks korra sellest suvisest ja valimiselt parlamendist nagu laie eemale, et täna on palju räägitud sellest, kuidas kõik tahavad kaasata ja kohtuda ja rääkida ja teoorias on see kõik olnud tore alates Euroopast, kuni siis ka Eesti nii välja, aga aktiivse lehelugene me näeme, et päris elu on tihti omajagu teistmoodi, ajaleed on täis artikleid, kuidas üks ettevõtlusorganisatsioon või valdkond pole rahul ühe asja, aga teise asjaga, et kuna on täna ikkagi seminar ja seminaril peab olema nende praktiline pool ka, et äkki siis minister ja riigi esimees annavad oma kogemusele tuginedes soovitusi, kuidas teha paremat lobi ja asju, mida mitte teha. Võibolla kogenum kollega. Ja, ei, siin oli jutuks, et kuidas seaduseid muudetakse. Et, minu kogemus on lihtne, et helistas üks mees Hiiumaalt, tal ei olnud isegi minu telefoninumbrit, helistas fraktsiooni, rääkis ära oma probleemi, mina ütlesin, see ei saa olla tõsi, asi puudutus pensioniseadust. Kontrollisin nende inimeste pealt, kes teavad Eesti pensioniseadusi paremini kui mina. Need ütlesid mulle, see ei saa olla tõsi. Ja helistasid järgmine päev tagasi, kuna neil hakkas süda valutama. Ja siis tuligi välja, et tublidele ametnikele õnnestus lugeda pensioniseadusest erinevaid paragrafe koos. Ja asi pöördus tagurpidi, nagu mõeldud oli. Seda kuuldes kirjutasin eelnõu, andsin menetlusse ja kahe kuu pärast võeti seadus vastu. Ma olin opositsiooni saadik, vabandage mind, puhtal kujul, absoluutselt. Muuse siiuma meie selistas, ütles mulle aitäh. Nii et tegelikult on nagu seadusloome selles mõttes ühtpidi lihtne, aga teisest küljest on loomulikult palju keerukamaid asju, kui mingi ebakõla kuskil seaduses ära lahendada. Ja kõige kindlam ongi, kui kes iganes valitsus näiteks, kes siis eelnõusi algatab ja kaasab, juba on kohustatud tegema, siis rahvasaadikutel on need natuke kohustused teissugused. Ja ka siin
ma võin öelda, et olles katsetanud ühte seadust nagu üldrahvalikult arutada, siis puudutus väga tõsist teemat, see on arsti ja patsiendi suhted, siis arvamused on seinast seina. Ja lõppkokkuvõttes, kui sa tahad mingi eelnõu esitada, sa pead ikkagi kuskil valima. Et sul ei ole võimalik niimoodi jääda kirikeset küla, kui sa näed, et probleem on vaja lahendada. Kõige mõistlikum moodus on seda teha siis oma kodanikuühenduse kaudu, ütlen mina, ja see on kõigile, mitte ainult ärihuvidele tugineb ja kõige järgmiseks kindlasti, kui jäädakse sellega ätta, võib kasutada siis neid elukutselisi vahendajaid, kes oskavad seda asja nagu ühiskonnas võib-olla välja tuua ja ka paremini seletada. Ja kõige keerukam on muidugi, ma ei tea isegi miks seda tehakse, ma ei taha nende äri ära rikkuda, aga miks advokaatide poole peab pöörduma, sellest minu aru ei saa. Et võib-olla see ei ole kõige, võib-olla see on kõige kulukam ja kui on kavatsus riigiga kohtusse minna, siis võtke kindlasti advokaat, et minge nende juurde. Aga selles mõttes selline avatud, koostööle suunatud vorm on kõige mõistlikum. Ega tegelikult ju, ega siin väga selgelt vahet ei olegi võimalik teha, ütleme, noh, Raidla, Soraise kontor, eks nad ongi ju tegelikult Miltoniga turul konkureerivad, siis just pakuvad sama toodet, avaliku võimu mõjutamise toodet. Küsimus on selles, et kuidas võita edukas lahing nii-öelda konkreetse oma seisukoha saavutamiseks otsustajate puhul. Esimene on kõike hõlmavus. Meil on laiapindne riigikaitse, samamoodi peab olema ka laiapindne lobi. Tegelikult tuleb suhelda kogu ahela kõigi lülidega. On ta nii kõik poliitilised jõud, kes on sellega seotud parlamendis, on ta need konkreetsed ametnikud, kes mingi muutmisvormeli või valdkonna kujundavad, kui ka siis otsustajad. Et noh, hea näide on see viimane ülekaaluk avalik huviasi. Mis see oli? Eelmisel laupäeval mul helistas järjest kolm inimest, ütles Mart Raudsaar, ajalehtede liidust helistas neile ja väga efektiivselt tegi lobi. Ma ütlesin, kuidas see võimalik on, ma just rääksin tund aega Raudsaarega, et kuidas ta samal ajal sai siis helistada. Et näete, inimesed suudavad küll, kui keskenduvad konkreetselt eesmärgile. Väga oluline asi, keskendud eesmärgile. Teine loogika on selles, et ei ole mõtet püstitada oma muret, sest see on sinu mure ebamääraselt, abstraktselt. Laual peab olema sul konkreetne muutmisvormel, mida sa tahad tegelikult saavutada õiguslikus vormis. Siin on kindlasti juristide nõu on väga praktilise iseloomuga. Ja kolmas oluline asi on see, et kahtlemata sa pead arvestama või maandama neid riske, mis võivad tekkida. Need riskid on tegelikult, et avalikus meedias on pigem mõistlik, kui sinu toetuse seisukohaks avalikus meedias väljendatakse siis pigem mingisugune artikkel või positsioon või probleemi püstitus, mis noh, kajab vastu sinu, noh, ütleme siis konkreetsele murele, on siis huvirühmas väga legitiimne probleem eluvaldkonda reguleerida. Ja neljas asi on see, et edukas ja efektiivne lobi on kiire, ütleme niisugune välksõja taktika. Et kes mõtleb sellele, et jääb ootama siin jah, need programmid, asjad ja aastad ja aastad ja aastad, tavaliselt need asjad jäävadki aruteluks aastateks. Et kõike hõlmavus, kiirjus, meedia tugi ja neljandaks konkreetne ettepanek, mida sa soovid saavutada ja aus on selles ettepanekus kirjeldada ära ka otsustajatele need ebameeldivad riskid, mis võivad kaasnuda. Et selles mõttes on mõte, et kogu probleem panna lauale. Vahel on nõnda olnud, et täiesti legitiimse mingi avaliku probleemiga huvirühmad pöörduvad, aga selgub, et mingi muu huvirühmas või avalik huvi saab kahjustatud sellest. Ja võib-olla see polegi suur probleem, aga kui see ilmub välja nagu noh, menetlemise käigus, noh, siis otsustajad, kes on saanud ühe poole kallutatud informatsiooni, see võib pelutada neid mõistlikult seda asja kaalumast, mõtlevad, ei taha selle jamaga hakata tegema. Mait, kuidas Reinsalu retsept tundus? Väga adekvaatne, selles mõttes, et ühe asja võiks sinna muidugi alati ju lisada, et kasulik on näidata ära, kuidas see mõjutab siis valijaskonda või kuidas see hääli mõjutab, et ega noh, üldjuhul aktiivsus midagi teha suureneb oluliselt, kui see mõjutab valimistel seda peamist argumenti valijate positiivset häälte arvu. Kui see võib ohustada, et mõjutab negatiivselt, siis loomulikult ega keegi ei taha sellega ju tegeleda. Et ma arvan, noh, meenub siit
mõne aeg tagasi see sama magusamaksu või suhkrumaksu lugu. Ega noh, kui me oleksime ainult rääkinud sellest, et see mõjutab ettevõtjaid siin kõvasti. Noh, palju neid siis ikka nüüd valijaskonnas on, jagada siin erakondade vahel ära, ega me ei oleks väga tulusalt või edukad selles protsessis olnud. Ma arvan, et mõjutas tegelikult see, kui me suutsime ka rääkida sellest, et kui palju see hakkab tarbijat mõjutama. Ja see on juba oluliselt suurem kaaluga argument. Jaa, see on nii hea näide, et mulle meeldib, Ants Aš on siin, mulle meeldib Eesti meedia. Ja täna hommikul oli Päevalehes ilus artikkel, kuidas Eesti raamatukogud tegelevad meie laste ülekaalulisega. Sealt saab tõukerattaid ja palle. Ja minu meelest samad ajakirjanikud on kirjutanud nüüd sütitavaid lugusi sellest, millises maakonnas on meil kõige rohkem ülekaalulisi lapsi ja kõike muud. Ja siis nad kirjutasid väga laialt sellest, issand, kui jube on magusamaks, saiakene läheb kallimaks. Kirjutavad seda ühed ja samad ajakirjanikud. Võt see käib kuskil siis läbi lobifirmade. Peksa saavad igal juhul poliitikud. Ühel juhul selle eest, et saiake läheb kallimaks ja teisel juhul selle eest, et meil on liiga palju ülekaalulisi lapsi ja keegi mitte kuskil mitte midagi ei tee. No, kogu koalitsiooni valitsuste demokraatia mõte on see, et eriti väikeriikides vältida ära lollusi tehtaks. See on siis tegelikult see piduri ja gaasisüsteem väga olulist asjad. Suurriik võib lubada nüüd lollusi, väikeriik võib väga fataalselt lõpetada. Nüüd on küsimus selles, et mis mind huvirühmade puhul üks element on puudu selles efektiivses lobis, on tegelikult ka avalikult pärast seda, kui on saavutatud tulemus, mõistlik kasi, lollus on ära jäetud, et siis öeldakse ka avalikult välja, kes saavutas ära jätmise, aga mitte ei poeta põõsasse. Ma vaatan, Toiduainete Liidu juht paneb kirja, aga oli vaid nagu hiir, kui oli küsimus Isamaa ettepanekul jäeti ära magusamaks, ei olnud küsimus. Kus on Plastmassi Liidu esindaja siin, istus oli nüüd Ei, võib, mina küll ei kuulanud. See oli põrandaluses, see oli Sammis Datis, sa kirjutasid seda. Et kus oli Plastmassi Liit, on ka siin oli nüüd selts või ei ole. Jällegi jätsime rabakend ja aktsiisi, eks ole, jälle vaikus. Et küll on torm ja tungi, sturm und drang käib enne, kui on ohtlikud ettepanekud õhus, aga kui võetakse maha, väga suure vaevaga võetakse maha, eelarve tuleb hoida tasakaalu viia. Ja siis pärast seda on kõik. Läks mööda, elasime üle. Ma arvan, et kodanikuühiskonnas niisugust hoiakut ei tuleb olla. Tuleb olla õiglane ja kanda vastutust ka oma sõnade eest, kui hull asi on ära võtud. Aga nüüd ma ei saa, kas me peame tänama ka Isamaa Liitu selle eest, et meie lapsed on ülekaalulised? See on väga ohtlik ja poliitselt suunatud küsimus, Riigu esimehe puhul. Ma ei lähe provokatsiooni õnge. Isamaa on seisnud alati tervislike eluviiside ja tervise ennetuse eest ja selle eest, et laste liikumisharjumused kasvatada nii kooliprogrammis kui ka huviringides. Ega huviringiprogrammi tegime ühiselt ära ja pole halbasi, mõistakse. Et tegelikult seal valdkonnas, kus on võimalik maksupoliitilise ja regulatiivse sammu asemel saavutada neid samme teistsugusel moel, ühiskonnas, kus on vabad inimesed, kes langetavad oma valikud, seal hulgas ka suunavad oma lapsi tervise käitumist, siis ma arvan, et seda me peaksime rohkem kasutama. Olema julged, ärme karda ühiskonnas neid meetmeid, mis on põhinevad ühiskonna eneseregulatsioonil. Ärme lähe jälle sinna lõksu, et vaja on uusi makse, vaja on uusi reegleid, need on lahendus. Ei ole see lahendus. Paljudel juhtud. Elate saa jõuline väljanõud ja võimalt on võib-olla tarbida järjest valiteetse, ma tees, et õdu, et tuleb rohkem alimendi väljanõud. Alimendi jooksikud. Mina sain küll ühe pointi siit endale, et eristame Eike Nestorile ja saame oma alkoholi ja siis tagasi. See ei ole eristanud, me on kõige muud teinud. See on kõige tõrub, ma ei hakka siin kohal vaidama. Aga minu meelest on praegu, minul on, ma ütlen ausalt, et siis kui see ülekaaluka avaliku huvi teema tekis, siis ütleme nendel 101 parlamendi liikmel, nemad on igal juhul avaliku huvi objektid, siin nende jaoks vahet ei ole. Ja kui see vahe on, siis mina ei saa aru, mille eest peaks parlamenti peksma. Vabandage, ma ei saa aru. Et võtame siis selle sõna ära sealt, eks ju.
asi töötab ju nii kui nii. Ja lõppkokkuvõttes ma kujutan ette, et juhu see siis nii lähebki, aga iseenesest on oluline teada, et ka parlamendil on omad reeglid, mille alusel ta seadused vastu võtab. Ja minu püüd, kuna ma nägin isegi lausa ühe peatoimetaja sulest tulnud juhtkirja, kus aeti asju omavahel tegelda, siis mina püüdsin seletada, millised on reeglid, mis sellel hetkel nagu toimuda võib. Ja lõppkokkuvõttes nii toimubki. Aga mis alkoholi puudutab, siis näiteks minu meelest on vägagi ülekaalukas avalik huvi, et paljus need piirangud, mis nüüd hakkavad kehtima alkoholireklaamile, mõjutavad meie meediaettevõtete tulusi. Ja seda küsimust kahjuks poliitik äriettevõttele esitada ei saa. Meil on üks blok, mida ma veel kordaks esitan. Lõpetame väga lühidelt. Aga ega tulu on kapitalistlikus ühiskonnas legitiimne nähtus. See on turumajanduse tuluta äri või kahjumis äri keskkond ei ole jätkusuutlik. Vaadake, mis on väga huvitav. Mis oli see majutusasutuste näide, mida Milton reklaamis, et me suudame teha muutusi. Suudame kutsuda elus muutusi. Tähendab, tegelikult puudutas see summa, mis oli see kõrge majutusasutuste käibemaksumäär, võrd 20 miljonit. Suurusjärgus võrdus ära kogu majutusasutuste sektori kasumiga. Riik oma täiendava maksustamisega oleks öelnud, et me selles majutussektoris võtame teilt kasumi ära ja purjetage edasi. Et selles mõttes ma arvan ka samamoodi meedias. Google ja Facebooki puhul pool Eesti meedia kasumist on läinud ära Google'ile Facebookile. Oleme kinkinud ära. Sõidavad ratsa lihtsalt selle. Eesti ajakirjanikud teevad tööd, näevad vaeva. Aga kasum nende reklaamide pealt läheb taevast teab kuhu. Mul on hea meel, et Urmas juba kehastus natuke ümber. Enne valimisi ma mõtlesin teemegi nii pidi, et Mait, sina palun ole korraks poliitik ja mõtle, mida sina poliitikuna lubaksid ettevõtjatele. Urmas ja Eike, teie võiks te korraks ole ettevõtjad ja mõelge, mida teie ettevõtjatele nõuaksite poliitikutelt. Alustame sealt poolt. Ma arvan, et pärast seda pea 2 aastat kestnud tralli mõistlik oleks lubada, et tuleb mingisugune rahulikum periood. Seda ilmselt nagu esiteks. No siis võib hakata vaatama, et kas mingisuguseid asju tuleks kuidagi mõistlikumaks või kuidagi teistmoodi ära lahendada, kui täna on tehtud. Ma ei tea, kas see just on see sama, mida Sirje viitas alkoholiaksiisile või mõnele muule teemale, kütuseaksiis ja palju muid asju samamoodi või see sama tulumaksu reform kuidagi inimestele aru saadavamaks teha, et kõik saaksid aru, kui palju nad maksma peavad ja kõige tähtsavad, mis nad sellest ka lõpuks nagu vastu saavad. See on võibolla laiem teemade ring. Aga ma arvan, ettevõtjatele ilmselt oleks mõistlik pakkuda täna pigem kõige selle toreda ja hea asemel, mida soovitakse siis nende heaks nagu ära teha. Midagi reguleerida jälle ikka, et selle asemel tegelikult natuke puhkust. Ettevõtja Nestor teeb poliitik Paltsile ettepaneku muuta tulumaksuseadust. Sellel lihtsal põhjusel, et mul on kindel huvi omada kvalifitseeritud pikaajalist kaadrit, kes oleks huvitatud minu ettevõttes töötama. Ja täna ainult palgaga konkureerides, ma arvan, see on mul keerukam. Ma oleks nõus ka maksma kuidagi nende pensioni tuleviku jaoks ja looma neile võimaluse tööandja pensioniks. Täna tulumaksuseadus piirab seda võimalust mulle, et kui sa need piirangud sealt maha võtad, siis ma hääletan sinu poolt. Kolmas saada sõna? Ei, sinna ei saa, seal on ka piirangud peal. Poliitik ei ole teemaga kursis, ma pärast räägin täna. On kolm asja. Esimene asi, et kõige ohtlikum on ettevõtjatele otsused, mida parlament teeb esimese 100 päevaga.
pärast valimisi. Kuskilt on tekkinud see loogika, et 100 päevaga me viime programmi ellu ja kui me ei suuda hakkama saada, siis me oleme nannivunnid, siis meid nuhtleb meedia. Ja meedial on siin oma vastutus, et nad seda teevad. Et tegelikult tuleb öelda, 100 esimese päevaga ärge tehke mitte midagi, jumala pärast. Pange oma ideed kirja ja arutame laulikult läbi, et meil on debattiruumi aega, eeldatavalt valitsused pannakse kokku 4 aastaks, oleneb sõltub koalitsioonipartnerite arvust, noh, nende püsimise tõenäosus on, aga noh, igal juhul ilmselt pigem paar aastat. Teine asi on see, et maksukoormus on suures plaanis Eestis olnud samal tasapinnal, kui ta ja järgmisel paaril aastal on samal tasapinnal riigirahandusministeeriumi prognooside kohaselt seal suures plaanis kolmandike veidi üle. Ma arvan, et ootus, et meil maksukoormus on tegelikult liiga suur, ma arvan, seda oleks õiglane poliitikute poolt kuulda võtta. Maksutase meil ei ole sugugi, jah, me võime öelda, me siin öeldakse Põhjamaad ja rõnda edasi, aga vaadake, siin sama Ungarit oleme, Orbani pilt oli siin paar minut tagasi, oli küsimus sellest, et mida tegi Ungari, lisaks sellega nad tegelevad seal meedia ja pressiga. Ettevõtte, dividendide maksustamine Ungaris tehti vaikselt ära, 9%, Euroopa kõige madalam määr. Kui me vaatame täna ka oma ettevõtete maksukoormust või ka inimeste maksukoormust, võrdleme teatud osa Euroopast, see ei ole enam konkurentsivõimeline. Väga tõsine rahvusvahelise, kui me räägime investeeringuid, maksupoliitilised otsused, ma arvan, siin neid tuleb kindlasti poliitikute poolt adresseerida. Ja kolmas on, et jumala pärast uued reeglid ei ole lahendus elu muutmiseks. Ma vaatan, tuli jälle Euroopa Liidu direktiivi projekt nimetatud vilepuhujate direktiiv. Et tegelikult mingite kaebuste süsteemi üles ehitada erasektoris. Ullumeelsus, milleks seda vaja, mis me jaurame? Võtame tempot maha, võtame Euroopas tempot maha, võtame Eesti tempot maha. Läheb täiselt paremaks, ei lähe hullemaks. Ma arvan, et me oleme diskussiooniga jõudnud lõpppunkti, aga ma ei lase teid veel minema. Ja, sest mul on tunne, et publikust võib tulla 1-2 küsimust, anname neile selle võimaluse. Palun. Ma lihtsalt kommentan, et poliitikud räägivad koostumise keelise, et keeruliseks ajada. Ma arvan, et see müüb valijatele väga hästi loosungina. Maksurahus, kaks sõna, rohkem tavaliselt loosungisse ei mahu ka. Liiga pikk. Liiga pikk juba. Rahu siis. Rahu. Ma küsiksin selle kohta, mida siin mainis meie mitmel Soome kolleeg ja mida mulle hiljuti rääkis Itaalia kohtlaste viisa delegatsioon, kui me käisime meie digiettevõtluse juhtimas. Ma küsin, et Itaalias, ma arvan, et Euroopa komisjonis on komme see, et erialaliitudega ei taha enda poliitikud rääkida. Tahan rääkida otse ettevõtlusega. Kas Eestis te näete, et see trend liigub samas suunas, kui see liigub maailmas? Sellist trendi. Vastupidi, Eesti poliitikas on kindlasti huvi, et võimalikud erinevad seisukohad saaksid ühes perekonnas nagu mingi konsensuse või mingi lahenduse. Et see on kindlasti palju parem. Et siin kohal ma pean ütlema, võib-olla ka on teatud eripära. Et meil Põhja-Euroopa ühiskondade ja Lõuna-Euroopa vahel. Et näiteks Põhjamaadus on teatavasti niisugune dokument nagu tulupoliitiline kokkulepe. Riik, tööandjad, ametühingud arutavad need teemad läbi. Lõuna-Euroopas ei ole võimalik selliseid kokkulepeid sõlmida, kuna seal on igal parteil omad kodanikeühendused. Ja meie oleme hoidnud sellist skandinaavialikku joont, et ei tööandjate keskliidusega, ametühingutusega, aga siin majas niisugust poliitilist võitlust ei peeta. Ja seetõttu Eesti kodanike ühendused on erialaliidud on väga ausalt peaks. Kas teile tahab veel küsida? Ühe küsimuse võtta. Ei ole küsimuse võtmis, vaid soovituse võtmis. Enne kui 100 päeva koalitsioonivalitsuste kokkupanemist jooks hakkab, on teatud üsna lühikene periood nii-öelda koalitsiooni ametlikus kokkupanemis, kus kirjutatakse paberile väga palju lahendusi, mis ei lähtu üldse päriselu probleemidest.
ja pärast seda üle ka 4 aastat on see sellega väga hädas. Siin on nagu 2 lahendust, et muuta seda kultuuri ja pikendada ametlikult perioodi, kui me valitsusega formuleerida ja nende koalitsioonidega allkirjastada. Ja teine võib-olla märkus, palve, mõtteaine teile kaasa koduteile ja tööle viimaseks 9. kuuks seda puhku, et on meelest ei ole oluline mitte see, kuidas ja mis asi toonustab olab, et see, mis toonust välja tuleb. Ja kui tegelikult täna ei ole saladus, et teenusmajanduskoda on päris palju aastaid Eesti vedanud hea õigusloome tava konkursi, millel on päris tõsine mõju ja kandepind ja avalist nagu tähelepanu toetus, siis vaadates parlamendi menetlust komisjonis ei ole mingi arutus, kus mingit eelnõude parandused tekivad tundide jooksul, viimatele taga oleks selgitus, ammugi analüüsi, ammugi läbipaistus selles mõttes, et kõigil oleks võimalik neid analüüsida ja nii-öelda sekkuda selles. Aga see, nagu te aru saate, ei nõua mingisugust lobiregistrit, vaid see nõua kuba kokkulepida reeglitest kinnipidamist. Ja ma ütlen, et oluline ei ole see, kus ja mis toimus see tuleb, et see, mis saab välja ja välja tuleb väga tihti suur jama, just nende põhjusel. No see suur jama sageli on mingisugune kompromiss millegi vahel ja kompromissidega ongi see häda, et lõpuks ei ole keegi rahul. Päris niimoodi isegi füüsiliselt ma ei kujuta ette, kuidas oleks võimalik ära keelata või kuidagi reguleerida või ma ei tea, mis iganes teha, et neid kompromisse ei otsita, kui on vaja mingisugune asi lõpuni viia, siis ikka otsitakse ja otsitakse ja otsitakse ja otsitakse. Sageli kuni viimase hetkeni. Ja mis on paratamatu on ju see, et mingitel seadustel on alati mingi jõustumise aeg. Noh, kui me räägime maksuseadustest, siis on see 1. jaanuar on kõige loomulikum. Ja väga palju see seadused ei saagi muuta 2. kuupäeval kui ainult 1. jaanuar. See, et need kompromissid, ja ongi nii, no midagi teha ei ole, aga see, et need kompromissid totakad teinekord välja tulevad, sellega ma olen muidugi nõus, eks ju, et kui ühtpidi kõik on nõus, et tulumaksuvaba miinimum on 500 eurot, eks, ja samal ajal tulevad nii-öelda keelavad osad peale, et tulumaksuprotsent ei tohi tõusta ja astmeid juurde ei tohi tulla, et siis tulebki niisugune asi välja, nagu ta on tulnud, midagi ei teha. Pool küsimus. Ebelemisele mõttele edasiarendus, mida oleks liigistada Reinsalut küsida. Me näeme päris sageli seda, kuidas ministeriumi teksivad meie hea seadusloome tava kokkulepete suhtes, mis on laiad erinevus. Eiratakse mõjuanalüüsi kõik ja muid asju. Kuna justiitsministeerium on see, kes on omanik sellel protsessil, see, kus on kompetents selle mõjuanalüüsi tegemise osas, see, kes on seisavad selle hea seadusloome tava eest. Kas te näete, et see justiitsministeerium võiks olla avalikult ja erakutlikult natuke aktiivsem selle teema eest seismisel? Praegu me arvame, et ma kõik tunnel, et ma olen vahel üksi seda kruumide uudist. Jah, aga jõudu on vaja rohkem teil. Jõuetud olete liiga. Kui me räägime, ma võtan Euroopa sõjatööstusliidu, ma vaatan, kuidas nemad möllavad, ütleme siin rääkides huviorganisatsioonidel, ma ütlen, et jõudu seda enese kehtestamisel peab olema rohkem ja tegelikult ka seda mälu, mida on varasemalt ajalus tehtud, et seda pidevalt naastu teemad jõud. Nüüd küsimus sellest, et mul oli nägemus ja ma oleksin lootnud, et see aitab kaasa paremat õigusloome kvaliteeti just nimelt ka mõjuhinnangute tegemisel sellest, et kui tuli see uus ühendmaja ministeriumide, et riigil oleks võinud olla üks õigusteenistus, mida oleks juhtunud justiitsministeerium, et mitte, et on eraldi konkureerivad õigusteenistus. See oleks teinud taasa tegelikult selle, et justiitsministeerium oleks saanud tegeliku jõuhova. Praegu meil on ainult selle passiivsem roll, pigem teatud määral vetostav roll, me saame koolitada, harida, me teeme seda, saame kasutada, et ei kooskõlasta mingit asja ära. Et kahjuks sellega ei mindud kaasa erinevatel motiividel, rohkem universaalsetel bürokraatia huvikaitse motiividel, aga ma loodan, et tulevikus see tuleb lauale.
Ja teine asi on see, et me peame tõstma oma ootustes, ühiskonna ootustes paremale õigusloome kvaliteedile seda ambitsiooni taset. Ja see tõttu ongi, me oleme ette valmistanud uued riigi õigusloome poliitika arengusuunad aastani 2030 ja ma loodan, et parlamendi mandaadiga meil tekib kõrgem ambitsiooni tase, kus parlament siis valitsusele kehtestab nagu selge ootuste lävendi heaks õigusloome praktikaks. Nii, optimistlikult on hea lõpetada. Tänan esinejaid vaeva eest ja teid tähelepanu eest. Aitäh!